Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. La haula wa la quwwata illa billah. تشوفك إلى ما بطن فيك من العيوب خير من تشوفك إلى ما حجب عنك من الغيوب. حكم المريد أن يتشوف إلى معرفة ما غاب عنه من معايب نفسه ويتطلبها ويبحث عنها، فإن ذلك هو حق الحق تعالى منه، فينبغي أن يحرص عليه ويصرف عنان اعتنائه إليه، ليحصل له صفاء أعماله من الآفات ونقاء أحواله من الكدورات، وينتفي عنه الجهل والغرور، وتنقطع من باطنه مواد الشرور. وقد ذكر الشيخ أبو حامد الغزالي رضي الله تعالى عنه في كتابه رياضة النفس فصلا في الطريق الذي به يتعرف الإنسان عيوب نفسه، فلينظر فيه المريد. وقد جعل حاصله أربعة، وقد جعل حاصله أربعة أوجه. أحدها أن يجلس بين يدي شيخ بصير بالعيوب والآفات، فيحكمه في نفسه، ويتبع إشارته فيما يشير به عليه. والثاني مصاحبة صديق صدوق يجعله رقيبا على أحواله وأعماله لينبهه على ما يخفى عليه من مذامر خلاله. والثالث أن يستفيد معرفة عيوبه من أعدائه، إذ لا بد من جريان ذلك على ألسنتهم عند تلابسهم وغيبتهم. والرابع أن يستفيد ذلك من مخالطة الناس، إذ يطلع بذلك على مساويهم، فإذا اطلع عليها منهم علم أنه لا ينفك هو عن شيء منها، لأن الطباع البشرية في ذلك متقاربة، وقد يظهر له في نفسه ما هو أعظم مما يراه في غيره. ويطالب نفسه حينئذ بالتطهر منها والتنزه عنها، فهذا تلخيص ما ذكره. ثم قال: وهذه كلها حيل من فقد شيخا عارفا زكيا بصيرا بعيوب النفس، مشفقا ناصحا في الدين، فارغا من تهذيب نفسه، مشغولا بتهذيب عباد الله، ناصحا لهم، فمن وجد الطبيب فليلازمه، وهو الذي يخلصه من مرضه وينجيه من الهلاك الذي هو بصدده. Ibnu Athaillah melanjutkan kalam hikmatnya pada hari ini berkenaan dengan introspeksi diri lebih utama. Mengintrospeksi diri lebih penting. Tinggalkan sikap merasa diri telah mapan atau merasa diri telah final dalam rangka pencarian Tuhan. Kadang-kadang yang mempengaruhi seseorang tidak lagi melanjutkan perjalanan dalam mencari Tuhan karena telah merasa diri mapan atau merasa diri final. Hana kira droe ka trok. Ka trok, ka final, ka final, hana pertandingan lom. Tinggai preh bagi piala sagai. Oke, ka meurumpok piala nyang hana payah lé. Hana bertanding lé. Ha, jadi berkenaan atau tema uroe nyoe menyangkut dengan introspeksi diri lebih penting, introspeksi diri lebih utama. Jangan sekali-kali merasa mapan atau telah final dalam mencari Tuhan, berjalan menuju untuk mencari Tuhan. Karena ureuëng salikin atau sairin nyoe melakukan perjalanan nyan untuk mencari Tuhan. Tasyawufuka ila ma batana fika. Menganggap penting kamu atau perhatian kamu kepada apa yang tersembunyi pada pribadimu daripada keaiban, itu lebih baik daripada perhatian kamu kepada perkara yang dihijabkan, perkara yang ditutupkan daripada kamu, daripada segala kegaiban-kegaiban. Artinya, usahamu untuk mengetahui aib-aib yang tersembunyi dalam dirimu. Makna ma batana fika, aib yang tersembunyi dalam dirimu. Usahamu untuk mengetahui aib-aib yang tersembunyi dalam dirimu adalah lebih baik daripada berusaha menyingkap perkara-perkara gaib yang tersembunyi darimu. Jadi, aib yang tersembunyi dalam dirimu itu lebih baik untuk diketahui, diintrospeksi, dimuhasabah, ketimbang dengan keinginan untuk mengetahui apa saja kegaiban-kegaiban yang masih tersingkap bak geutanyoe, yang masih tersembunyi bak tanyoe, ingin geutanyoe untuk tersingkap kegaiban-kegaiban nyan. Kegaiban maksud inoe, meunyoe istilah bahasa tanyoe kheun nyang leubeh mudah dipahami, keuramat. Hal-hal gaib, teupeue ata gaib nyan kan saboh keumuliaan. Ha, kadang-kadang dia dalam beribadat, galak teuh beuteupeue ata gaib nyan, ha, kasyaf atau keuramat. Ha. Sehingga karena nyan yang tajadikan tujuan, lupa mengintrospeksi diri. Kadang-kadang dalam ibadat tanyoe mantong na serba kekurangan. Mantong timoh penyakit ujub, mantong na ria, walau ria khafi, kon ria jali. Tapi keinginan tanyoe untuk mendapat hal-hal gaib, beuterbuka ata-ata gaib dum. Nyan oleh Ibnu Athaillah, nyan hana gét, nah, nyang gét tanyoe dalam beribadat, selalu menilai diri masih lemah, masih taksir, masih serba kekurangan. Maka tasyawuf kepada diri sendiri lebih baik daripada tasyawuf kepada perkara-perkara gaib. Makna tasyawuf inoe, tasyawuf ila syai' al-ihtimam bihi wa tatallu' lahu. Menganggap penting bagi syai' dan perhatian kepada syai'. Nyan makna tasyawuf. Tatallu' ti selalu melihat ti, memerhatikan. Nyan makna tasyawuf. Ka kheun di Peumerdeka Lamiet, tasyawuf syar'i. Tasyawuf syar'i berarti perhatian daripada syar'i. Peumerdeka Lamiet merupakan satu perkara yang menjadi perhatian yang dianggap penting lé syar'i. Karena lam agama hana gét melakukan perbudakan. Allah mantong geumerdekakan hamba daripada api neraka. Masa tanyoe manusia, tanyoe said hana tamerdekakan Lamiet daripada perbudakan. Jadi maka itekun nyan geuanggap saboh perkara yang tasyawuf syar'i. Di makna tasyawuf ihtimam. Jadi, taulang lé teut, menganggap penting atau perhatian kamu kepada apa yang tersembunyi pada dirimu daripada keaiban-keaiban itu lebih bagus daripada menganggap penting kamu kepada apa yang dihijabkan, kepada apa yang disembunyikan anka daripada kamu, minal ghuyub, daripada kegaiban-kegaiban. Intinya, kita dalam beragama dituntut jadilah hamba Allah yang senantiasa istiqamah. Jadilah hamba Allah yang senantiasa istiqamah dalam berbenah diri menuju kepada keridhaan Allah. Dan tinggalkan sikap merasa diri telah mapan atau telah final dalam melakukan pencarian. Di tanyoe dalam melakukan perjalanan sairin atau salikin, perjalanan tanyoe untuk mencari hakikat daripada Allah, untuk mencari hakikat Tuhan, untuk trok kepada makam hakikat, jangan sekali-kali merasa diri telah mapan atau merasa diri telah final. Maka dalam masa melakukan pencarian atau perjalanan tersebut, kita harus senantiasa istiqamah dan selalu berbenah diri, ingin memperbaiki segala kekurangan dan keaiban. Jangan melihat perkara-perkara yang gaib yang dijadikan sebagai tujuan utama atau perkara penting. Di dalam perjalanan atau safar geutanyoe nyan, yang penting adalah memperhatikan keaiban diri, bukan memperhatikan kegaiban atau perkara-perkara gaib yang gohlom dinampakkan keu geutanyoe ingin beunampak. Ka kan? Kemudian, takalon syarahan daripada Ibnu Abbad, "Hukmul murid ay tasyawwafa ila ma'rifati ma ghaba." Hukum murid, makna hukum murid inoe, ketentuan. Atau makna hukum jazam. Ketentuan si murid, ay tasyawwafa, bahwa memperhatikan ia ila ma'rifati ma ghaba anhu, kepada mengenal apa yang gaib darinya si murid. Min ma'aibi nafsih, pada keaiban diri murid. Wa yatatallabuha, dan selalu berusaha keras mencari akannya keaiban. Tatallub wazan takalluf. Takalluf kan berat-berat nih, berat. Berarti berusaha keras mencari akan keaiban dirinya. Wa yabhasu an, dan memeriksa daripadanya keaiban. Fa inna dzalika huwa haqqul haqqi ta'ala minhu. Karena demikian, memperhatikan, mengenal keaiban diri, itu satu hak daripada Allah yang Maha Benar darinya si murid tadi. Fayanbaghi ay yahrisa alaih, maka sepatutnya bahwa loba, atau bahasa lain, sepatutnya bahwa semangat ianya si murid, alaihi, ateuhnya, mencari atau memeriksa keaiban diri. Wa yasrif, dan berpaling ianya murid, inana i'tinaihi, akan tali kendali menganggap pentingnya atau tali kendali kepentingannya si murid, ilaihi, kepadanya mencari keaiban diri. Inan nyan taloe keukang, taloe nyang geutik ateueh rueng kuda na, nyang ureueng ék kuda kan geumat taloe nyan kiri kanan, nyang keu nyan inan kheun. Inan nyan tali keukang, tali keumudi. Ha, meunyoe untuk ukuran jameun inoe, mungkin nyoe contoh jih setiur. Ha, bak jameun hana, gohlom na moto, kuda kan. Kuda kan taloe keukang nyan, maka contoh lam kitab inan. Dan memalingkan ianya si murid akan tali kendali kepentingannya si murid, ilaihi, kepadanya perkara keaiban diri. Liyahsula lahu, apa tujuannya? Supaya hasil bagi si murid oleh kebersihan amalan si murid, minal afati, daripada segala penyakit-penyakit atau perkara-perkara yang membahayakan amalnya. Wa nika'u ahwalih, supaya hasil baginya si murid oleh bersih ahwal, kondisi spiritualnya si murid, minal kudurat, daripada perkara-perkara yang mengotori. Wa yantafiya anhu, dan supaya hilang daripadanya si murid oleh kebodohan dan oleh merasa tertipu. Ha, wa tanqati'u min batini, dan supaya terputus daripada batinnya si murid, mawaddu syurur, oleh unsur-unsur kejahatan. Mawaddu jamak pada maddah. Maddah unsur. Maddatu syai' ma yatarakkabu syai' minhu. Maddah rumoh ma yatarakkabur rumoh minhu. Maddah moto ma yatarakkabul moto minhu. Ma yatarakkabul moto keu ban, casing jih rumoh. Ma yatarakkabur rumoh, pondasi, dinding, tiang, sampai trok bak ubong. Nyan maddah kan. Maddah insan, maddah insan keu jaroe, badan, gaki, nyan maddah insan. Ha, meunyoe takaji keudeh u beulakang lom, ti angén, tanoh, apui, air. Karena tanyoe manusia jeuet dari peuet boh unsur. Na unsur tanoh, unsur ie, unsur apui, dan unsur angén. Ha. Nyan kheun maddah. Ma makna maddah? Maddah syai' ma yatarakkabu syai' minhu. Material jih. Material rumoh peue-peue. Material nyang keu nyan maddah. Mawad jamak pada maddah. Supaya terputus daripada batinnya si murid oleh segala unsur-unsur kejahatan. Ha, di hana lé maddah-maddah kejahatan tu. Jadi, kesimpulan lé sileupéh, oleh Teungku Ibnu Abbad geujadikan satu ketentuan kepada murid, ureuëng nyang rencana untuk mengenal Allah, bahwa selalu memberi perhatian penuh kepada perkara-perkara yang sementara tidak nampak, perkara-perkara yang gaib yang tidak nampak dari si murid, tetapi perkara tersebut menyangkut keaiban diri si murid. Selalu berusaha secara keras mencari keaiban diri dan memeriksa, mengintrospeksi keaiban diri, karena itu hak Allah terhadap si murid. Jadi, yang sepatutnya si murid semangat dalam melakukan pencarian atau dalam memeriksa perkara, yaitu persoalan introspeksi diri. Dan jangan sekali-kali murid mengendalikan kepentingannya kepada tujuan lain, tetapi mengarahkan kepentingannya si murid untuk mencari tentang keaiban dirinya. Apa faedah atau tujuan daripada murid mencari keaiban diri, selalu berusaha keras untuk mengetahui keaiban dan kekurangan diri? Pertama, si murid akan mendapatkan kebersihan amalnya daripada penyakit. Karena dengan taperiksa selalu tanyoe puna mewaspadai tadi, selalu mewaspadai datangnya penyakit. Itu biasa bak penyakit luwa lagèe penyakit badan. Mantong eu ka musém ujeuen nyan tajak pinah plôk-plôk nyang jeuet keu teumpat beusarang nyamuk. Untuk mangat teuhindari bèk keunong DBD. Ka nyan leubeh kan? Ha, nyan teuka musém buleuen, musém diare, tahindari makanan yang bisa menimbulkan mencret. Nah, itu bak kesehatan duniawi lah, kesehatan jasmani, kesehatan tubuh. Sementara kesehatan rohani, hantom pernah taperhatikan. Maka faedah daripada geutanyoe selalu berusaha keras mencari keaiban dan kekurangan diri, pertama akan hasil kebersihan amal daripada afat. Dikarenakan selalu taperiksa peue amalan droe teuh ka sempurna, mantong na penyakit lam amal, mantong na kekurangan. Yang kedua, bersih ahwal daripada kudurat. Jadi, kondisi spiritual tanyoe dalam melakukan ibadat kepada Allah hana terganggu dengan perkara-perkara kotor atau perkara-perkara yang membuat amalan geutanyoe menjadi keruh, meukeudeu. Karena ka taperiksa tapi, ha, mantong eu na penyakit nyang bak tanyoe mantong nyang han item gadôh lom riya khafi. Tausaha untuk tapoh, tausaha untuk tapinah penyakit nyan. Ha, dengan na taawasi, tawaspadai selalu, amalan tanyoe akan bersih daripada kudurat. Dan akan terhilangnya kebodohan dan ghurur. Ha, karena salah saboh penyakit yang paling rayeuk, bodoh dan yang menganggap diri ka bak jalan yang benar, padahal sementara mantong bak jalan yang salah. Dia menganggap diri ka bak jalan benar, kira saboh kebodohan. Hana tathèe, apalagi meunyoe jahé nyan trok bak tingkat jahé murakab. Yang paling bahaya lom ghurur. Ghurur menganggap diri telah cukup amal, menganggap peue nyang tapeubuet inoe ka tamemenuhi tugaih tanyoe sebagai seorang hamba. Padahal amalan tapeubuet nyan gohlom geuteurimong lé Allah Taala. Taanggap peue nyang tapeubuet nyan ka geuteurimong, adoh tabileueng-bileueng ta-hitong-hitong kebaikan, sekian amal tanyoe, rawatib ka teudong, hal nyan sumbayang-sumbayang sunat laén, trok bak awabin ka teudong, mandum. Adoh tabileueng-bileueng nyan. Padahai meusaboh hana geutueng lé Allah, karena amalan tanyoe peunoh deungon penyakit. Nyan ghurur kheun. Dan terputus bak batin geutanyoe maddah-maddah yang menjadi sumber atau potensi timbulnya kejahatan. Nyan faedah daripada selalu berusaha keras untuk mewaspadai dan mengintrospeksi diri daripada penyakit-penyakit atau keaiban-keaiban hati masing-masing. Wa qad dzakara Syekh Abu Hamid, dan sungguh disebut oleh Syekh Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu taala anhu dalam kitabnya yang bernama Riyadhatun Nafsi, faslan, akan satu pasal, fit tariq, pada metode, alladzi bihi yata'arraful insan uyuba nafsih, metode yang dengan metode tersebut dapat mengenal oleh manusia akan keaiban dirinya. Falyanzur fihil murid, maka hendak melihat dalamnya kitab tersebut oleh si murid. Jadi, nyoe peureulèe neuteupeue kiban cara, bagaimana tips-tips tentang cara-cara seseorang untuk mengenal bahwa dirinya masih penuh dengan keaiban. Cara-cara tersebut akan dipaparkan secara gamblang dalam kitab Riyadhatun Nafsi karangan Imam Ghazali. Kalau ingin tahu, ya, lihat di sana. Oke. Wa qad ju'ila hasilu. Lé geupeugah kalau ingin tahu, lihat di sana, hai tinati. Kan tanda tunggu syarih. Nasihun. Na iradah kebaikan. Na iradah kebaikan untuk ureueng laén nyan. Dia lé geupeugah, ya kalon keudroe keudeh. Hai até-até cit, tapeugah cit bacut, hai kadang hana kitab awak nyoe nonton. Ha. Jadi geupeugah cit kesimpulan nyan. Tanda sayang keu hamba, sayang keu hamba. Atau na iradah kebaikan, hana ingin membuat orang lain merasa Penasaran, nah, meunan teuh, nah. Jadi saling berbagi ilmu. Wa qad ja'ala, dan sungguh geujadi lé Abu Hamid Al-Ghazali akan kesimpulannya, peugah simpulan nyang bèk hana sagai. Ha. Nyan peureulèe meudetil sitak keudroe keudeh. Arba'ata aujuh, akan peuet boh wajah. Jadi kesimpulan cara untuk mengenal diri masih banyak kekurangan atau keaiban ataupun tidak, ada empat cara secara global. Ahaduha, salah satu daripada empat cara, ay yajlisa baina yaday syaikhin basir bil uyub wal afat. Bahwa duduk seseorang di antara hadapan guru basirin yang mempunyai mata hati, tentu dengan kasyaf, bil uyub, dengan segala aib dan penyakit-penyakit. Fayahkumuh, maka menghukum ianya guru tadi pada dirinya si murid dan mengikut ianya si murid akan petunjuknya guru. Fima yusyiru alaih, pada apa yang geubri petunjuk, geuisyarah lé guru dengannya si murid, alaihi, ateuehnya ma. Nyan cara pertama. Mungkin nyan sulit untuk zaman sekarang. Karena meunyoe mursyid-mursyid atau syekh jameun rata-rata arif billah. Geuteupeue isi baten geutanyoe, geuteupeue, peureukeun ata nyang tersembunyi dalam rahasia hati geutanyoe, hana payah tapeugah. Itajak mantong bak gurèe nyang mursyid nyan, ci neulhôh siat lôn nyang jitakheun meunan. Geulhôh laju, sinyal paih, ha? 4G kon 3G pih. Mang gurèe-gurèe laén kadang meu-1G tan. Jangankan 3G, meu-1G hana. Jadi lacak tapi. Teugeulhôh lacak han deuh. Ha. Nyan mungkin sulit nah. Meunyoe surah jameun mungkin mantong le gurèe-gurèe nyang model meunan. Maka salah saboh cara geuyue jak bak gurèe, geutanyong. Ay yajlisa, bahwa geuduek di antara hadapan gurèe nyang basir. Sebenarnya jih gurèe inoe na cit cara mah hana geutem. Saboh cara jih untuk tateupeue nyan kan melalui istikharah. Nyoe gurèe-gurèe awai mungkin langsung yue teupeue, karena agaknya ka trok makam arif billah. Ngon gurèe inoe han geutem beu dudum. Nyoe teuh na persoalan murid, aci geuistikharah atau geutahajud. Jangankan geutahajud, gob meukeurot tan. Tahajud 3 malam kan. Ha, geulakèe bak Allah, lakèe peutunjuk, enteuk geuriwang lom. Ha, nyoe bi watèe 3 uroe keu lôn. Tahajud malam. Lakèe peutunjuk bak Allah, enteuk kan geubi arahan. Pukul lam lumpo. Ha, mana geutem ai. Nyan salah saboh cara jih. Kamoe kan. Wasani, cara yang kedua atau metode kedua, musahabatu sadiq saduk. Berteman, bergaul dengan sadiq. Sadiq teman yang saduk, banyak benarnya, amsilah mubalaghah. Beutôi jih memang ka, bukan ka beutôi nyang beutôi-beutôi beutôi, han beutôi kheun beutôi-beutôi beutôi. Beutôi banget lah meunan ka. Tamah teuh kheun tamah banget, tapi mesti syadid, beutôi that. Beutôi nyang brat. Musahabah sadiq saduk, ha, berteman dengan, bergaul dengan teman yang benar, yang kiban dua makna Indonesia, yang berat benar. Berteman dengan teman yang selalu benar. Ha. Yaj'aluhu, yang dijadi ia akan teman tersebut, raqiban, akan orang yang mengawasi, ala ahwalih wa a'malih, ateueh kondisinya dan amalannya. Liyunabbiha, apa tujuannya? Untuk menegur ianya teman akannya si murid, ateueh perkara yang tersembunyi ateuehnya murid, min madhami khilalih, daripada yang tercela daripada kejelekannya si murid. Khilal nyan sifeuet-sifeuet hana gét, kejelekan. Jadi tamita ngon yang mau berkata jujur. Ngon yang mau berkata jujur, tajadikan teman tersebut sebagai pengawas. Hanya bak ujian kan na pengawas. Tajadikan teman tersebut sebagai pengawas yang selalu mengawasi kondisi spiritual geutanyoe dan amalan-amalan amaliyah atau ibadat tanyoe. Tujuannya, manakala ada amalan atau ahwal yang merasa sebuah keaiban atau kekurangan, akan ditegur, ditambih, dibithèe, ditegur lé teman nyan. Kadang-kadang tanyoe hana tasadari droe teuh. Gob nyang perhatikan. Tanyoe kan tidak lhôh droe keudroe lagi, nyang lhôh tanyoe gob, nyang kalon tanyoe gob, kon droe keudroe. Nyang malah kadang-kadang tapeungat lé ngon beungèh, ka tolong, bèk ka urusan-urusan, bèk ka urusan-urusan lôn. Ha. Pulom na istilah bahasa Ina pun, "Jangan kau ganggu nerakaku, kamu pun belum tentu dapat syurga," kan. Ha, na bahasa-bahasa lewat nyoe. Padahai kadang-kadang ata nyan ikheun lé ureueng-ureueng jahé, kadang-kadang ureueng Islam pih ikut-ikutan. Karena sifat nyang manusia merasa beungèh, merasa hina watèe saat ibi naseuhat lé gob. Sehingga iteubiet haba-haba nyang tujuan untuk membela diri kadang-kadang. "Jangan kau ganggu nerakaku." Seolah-olah droe ka pasti neraka. Sehingga bah, "Jangan kau ganggu nerakaku. Syurga pun belum tentu kau dapat," ya. Oh, kalaman. Nyang ka muphom, guys. Kemudian wasalis, ha, metode atau tips nyang keulhèe, ay yastafida ma'rifata uyubih min a'da'i, bahwa mencari tahu, menuntut faedah akan mengenal keaiban dirinya si murid dari musuh-musuhnya. Ha. Watèe na musoh-musoh ureueng nyang hana seunang geutanyoe, musoh inoe Indonesia Belanda kon meunan tu jih. Apa makna musoh inoe? Ureueng nyang hana seunang watèe susah, ureueng nyang hana seunang watèe seunang tanyoe, ureueng nyang hana susah watèe susah tanyoe. Nyang seunang watèe susah tanyoe, nyang susah watèe seunang tanyoe, nyang keu nyan ureueng na sifeuet adawah ngon geutanyoe. Bak ureueng nyan tacari tahu tentang keaiban diri tanyoe. Sebab yang namanya musuh biasa han akan dipaparkan tentang kelebihan tanyoe. Pasti yang disampaikan lé jih kekurangan. Ada ureueng ka mayoritas atau mayoriti ureueng ramé menganggap tanyoe sempurna, meunyoe ureueng nyang musoh bunoe tetap mencari kejelekan. Nyang keunan tacari tahu. Ha, tacari tahu bak musoh. Ha, maka jih na tabaca sejarah-sejarah ureueng-ureueng saleh atau haba-haba nyang geuceurita lé para murid gobnyan. Na nyang kadang-kadang watèe na ureueng kritik, geuintat péng. Ya, kejadian bak soe nyang, Abuya Muhammad Al-Maliki yang di Makkah almarhum. Nah, ulama yang berseberangan ngon gobnyan, yang dikritik keu gobnyan barang gapeue ikheun lam koran, lam media, ya. Geuintat péng saboh tah. Merasa terima kasih keu nyan. Berarti karena ureueng nyang kritik. Sabab dengan na ureueng kritik, gobnyan ka bisa menilai dan mengetahui tentang keaiban diri. Di trok tingkat nyan, nyan, ya, ureueng saleh awai. Jadi geuseudeukah. Sabab salah saboh ciri khas ureueng saleh nyang ka lheueh geupeugah likot kan, berinfak kan. Ureueng saleh han jeuet kriet. Ya, kriet kan saleh berarti. Ti mantong na peunyakét até bak nyan. Jadi, geusumbang seudeukah atau geumeuseudeukah trok bak keu ureueng nyang ceula gobnyan, nyang menampakkan kekurangan gobnyan. Seudeukah nyan, saboh tah meu'en péng. Pih doh na itong jijok pulang. Jijok pulang lakèe meu'ah lom lé ureueng nyan. Jadi bisa membuat ureueng laén sadar. Masih meunan hana terikat lé ngon, hana terikat keu péng. Teuh hana terikat, péng nyan pih han item plu ngon laén, ititot tanyoe cit. Meunan jih, ha, nyan kenyataan ureueng-ureueng nyang ka alami lagèe nyan rata-rata dum. Teuh saat hana talét jih, jih ka ilét tanyoe. Nyang ka geujok lé keu gob saboh tah ngon. Teutap lé ureueng nyan sadar, geulakèe meu'ah, geulakèe amphon. Ha, péng-péng nyan geujok pulang lom, hana geutueng. Watèe geujok pih bunoe gobnyan hana teuingat geuh nyoe, pulang lom, hana teuingat geuh pih. Geujok, geujok ikhlas geujok. Tanyoe di tajok teuingat, teupeu pulang lom. Ha. Dan minimal ka hai pulang mandi bagi. Ya. Jadi, dituntut faedah akan mengetahui keaibannya dari musuh-musuhnya. Id la budda min jiryani dzalik ala alsinatihim. Karena pasti tidak boleh tidak daripada berlaku demikian keaiban ateueh lidah mereka itu musuh. Karena meuhana peugah aib, hana kheun musoh. Ngon akrab tanyoe saboh bilék, atau ngon teumpat tamulang, ngon nyang saboh lokal, tanyoe tabantu jih, jih bantu tanyoe. Mungkin ya peugah keaiban tanyoe, malah ibela-bela na, meunyoe teuk dipeugah lé ureueng laén. Maka inoe untuk tateupeue keaiban droe, payah tacari tahu bak musoh, karena han jeuet han daripada berlaku demikian ateueh lidah mereka itu musuh. Inda talabbusihim wa ghibatihim. Ketika talabbus mereka itu musuh, makna talabbus bercampur. Lah dikata meusapat ngon awaknyan. Wa ghibatihim, dan ketika gaib mereka itu musuh. Yang namanya musuh adak teungoh meusapat ngon tanyoe pi peugah ata hana gét. Meunyoe ka gaib leubeh-leubeh, leubeh lom hai hana sajan teuh. Ti jadi periksa, ka ipeugah lé ngon teuh, na ngon tanyoe di peutrok berita. Bék beungéh teuh, taucap terima kasih lah, alhamdulillah. Kana soe pingat lôn, ha, bila lagée nyan. Warabi, dan yang keupeuet, cara atau tip mengetahui keaiban diri, ay yastafida dzalika min mukhalatatin nas, bahwa mencari tahu demikian daripada bergaul dengan manusia, bercampur dengan manusia. Id yattali'u bidzalika ala masawihim. Karena dengan geutanyoe bercampur dengan manusia, akan mengetahui ianya si murid dengan demikian ateueh keaiban mereka itu manusia. Masawi nyan aib. Tubdi masawi deh nah. Fa idza tala'a 'alaiha, maka apabila melihat ia ateueh keaiban nibak mereka itu manusia, bék jak peugah berita bak gob. Teuta eu aib ureuëng laén. Tapi kiban cit alima, diyakini lé si murid, annahu la yanfak huwa an syai'in minha. Bahwasanya pekerjaan tidak akan lepas oleh dianya si murid daripada sesuatu nibaknya keaiban. Lianna tiba' basyariyah, karena naluri manusia pada demikian dekat-dekat sama-sama, toe-toe. Teuta kalon keaiban bak gob nyang watée tanilai tanyoe nyan saboh kekurangan keaiban. Bék tapeubaco bak gob, ataupun malah menganggap dalam diri tanyoe kekurangan ureuëng laén, peue nyan, ha, hana beres. Ibadat kan lé, teukabô, ujub, ha, lé mak ibadat kan lé, lé seumayang. Lé wirid, lé seumayang, duek saboh sagoe meuseujid, peugah keu gob, upat keu gob. Ha, nyan bék lagée nyan nyoe, teuta kalon keaiban bak manusia laén. Jadi ta-introspeksi teuk droe teuh, gobnyan manusia. Ha, lôn manusia cit. Man buet nyang gobnyan lakukan saboh keaiban. Karena gobnyan manusia, lôn manusia, hana tertutup kemungkinan peue nyang terjadi bak gobnyan uroe nyoe. Mungkin saboh saat, mungkin besok, mungkin lusa, mungkin minggu depan, mungkin bulan depan juga akan terjadi pada diri lôn. Ha, nyan ban cara. Jadi kon teuta kalon keaiban gob, tak siar, tak peugah meuman saboh nyan, ha, ataupun menganggap sinis terhadap ureuëng laén. Keu lagée nyan. Jadi tujuan bergaul dengan manusia untuk mengetahui keaiban nyang na bak manusia, karena biasa tanyoe meutaloh droe payah. Nyoe gob kan bagah. Tapi lheueh taloh gob harus takat, hanjeuet siar. Dan hanjeuet menganggap sinis orang lain, tajadikan keaiban nyang na bak gob nyan keu batu loncatan untuk mengetahui aib diri. Cara jih karena mereka manusia, kita juga manusia. Jadi tidak tertutup kemungkinan apa yang terjadi pada mereka juga bakal terjadi pada kita. Lagée nyan cara. Maka apabila ka ikalon ateueh keaiban nibak mereka itu manusia, alima, niscaya iteupeue lé si murid bahwasanya pekerjaan tidak terlepas dianya murid pada sesuatu nibaknya keaiban. Karena tabiat manusia sama-sama mutakaribah, toe-toe, bacut saho saja. Wa qad yadhharu lahu fi nafsihi ma huwa a'zam mimma yarahu fi ghairihi. Dan terkadang-kadang nampak baginya si murid pada dirinya si murid oleh ma yang dianya ma lebih besar daripada apa yang dia lihat akannya pada lainnya. Teutaloh gob, deuh takalon aib gob. Ban ta-eu bak droe teuh, uma rayeuk that bak droe ko nyan. Ban ta-eu aib bak gob, nyan wajar gobnyan ureuëng jahé, hana geubeuet, dan na geubeuet beuet sigoe Jumat sigoe meunasah. Nyan bi sira-sira teungeut, sira balot-balot rukok geuikot beuet. Nyan ilôn ka glah lapan di dayah. Nyan ilôn ka dewan guru di dayah. Beh rayeuk lom bak lôn berarti, nyoe gobnyan wajar hana geubeuet. Nyan ilôn ka lôn beuet, ka lôn seumeubeuet. Nah, nyan makna wa qad yadhharu lahu fi nafsihi ma huwa a'zam mimma yarah. Kadang-kadang ban taloh bak gob, tapeuriwang ateueh droe. Tapeuriwang ateueh droe teuh, meudeuh teuk rupa jih leubeh parah lom bak droe teuh. Leubeh kronis lom peunyakét bak droe ketimbang peunyakét bak gob. Nyan kira-kira tip daripada Imam Ghazali tentang cara mengenal keaiban diri geutanyoe, nyang ata nyan geukutip sebahagian lé Ibnu Abbad, geutuléh keunoe lam kitab nyoe. Ha, mudah-mudahan geutanyoe ék taamalkan lagée tip-tip nyang ka geupeugah nyan supaya mangat na manfaat ilmi. Kan. Fayutalibu nafsah hina idzin, maka watée ka takalon leubeh parah peunyakét bak diri geutanyoe, maka ituntut lé si murid akan dirinya ketika itu bitatahhur minha wa tanazzuh anha, dengan menyucikan daripadanya penyakit bunoe, wa tanazzuh, dan membersihkan diri padanya penyakit nyan. Karena ka deuh takalon, meuhana teupeue, pane na tapeugleh. Lagée taanggap bajée mantong gleh na. Ya, bajée mantong gleh kan deuh taceulop sigoe lam ie meunan. Tasikat pih tan. Tapi taanggap ka tateupeue na kuto kan tasikat. Taboh deterjen, taboh sabon, tasikat lom, hana mada ngon takucék-kucék tok. Baru tasikat. Nah. Fa hadza talkhisu ma dzakarah, ini ringkasan barang yang disebut lé Imam Ghazali akannya barang. Tsumma qal, kemudian kheun Imam Ghazali, "Wa hadzihi kulluha hiyalun." Hiyalun jamak daripada hilah. Hiyal, hailun, hiyal. Ini seluruhnya itu cara-cara man faqida syaikhan arifan, orang yang kehilangan akan guru atau orang yang tiada akan seorang guru yang arif, yang mengetahui, zakiyan, cerdik, basiran, mempunyai mata hati, bi uyubin nas, dengan aib-aib nafsi. Mengetahui mata hati, bi uyubin nafsi, dengan aib-aib nafsi, aib-aib jiwa. Musyfiqan, lagi yang mempunyai sifat kasih sayang. Nasihan, lagi mempunyai sifat iradah kebaikan. Nasihat fiddin, dalam agama. Lagi farighan min tahdzibi nafsih, kosong waktu daripada membersihkan diri gobnyan. Masyghulan, lagi gobnyan ada kesempatan atau masyghul dengan membersihkan hamba-hamba Allah, lagi nasihat bagi mereka itu hamba Allah. Nyan meunyoe tanyoe hana tarumpok gurée model-model nyan, nyan cara jih nyang keuh lagée nyang ka geupeugah ilikot. Meunyoe tanyoe na gurée, nyan hana payah bergaul ngon manusia. Jak bak gurée. Tayue lôn lé droe teuh, ya kan? Jiteuropong that kiban. Punai hana bereh. Geupeugah lé gurée. Geuteupeue bak nyang ka trok makam arif. Maka jih, tena puan, ureuëng-ureuëng watée meuratéb nyang geubeudôh geumeunari-nari keunan, nyan meunyoe na mursyid nyang arif, geupeuingat nan, geudhôt, geukalon, teungoh meuratéb ka geubeudôh, beudôh meunari, sagoe jih ka geubeudôh meunari. Nyang kana mursyid nyoe arif, nyan meunyoe nyoe karena zuk, geubiarkan hana geutham. Tapi meunyoe peugét-peugét kon karena zuk, geuyue duek. Geudhôt, duek, duek, duek. Ha, geuyue duek. Nyan meunyoe mursyid arif. Ha, ka jih lam kitab dia takalon na ureuëng-ureuëng sufi geumeunari. Tapi kon meunari nyang geupeusiapkan dari awal. Yo gohlom tameuratéb mé dan drum band jilée nyan, mé peue-peue nyang na nyang tameunari, ya. Pun kon ka tapeusiap, meuzuk gohlom ka tapeusiap. Ha, nyan nyang keujadian nyang peue keu raqsus sufiyah nyan, na keujadian bak ureuëng memang kadang-kadang ka zuk. Nyan meunyoe lé gurée nyang ka trok makam arif bunoe, geuteupeue beutôi ngon hana beutôi. Nyang beutôi geubiarkan, nyang kon geutham teuk geuyue duek. Maka inoe cara-cara keu ureuëng nyang hana gurée model meunan, nyang keuh lagée tip-tip nyang ka lheueh peugah ateueh bunoe. Cara bagi man nyang ifakét akan syekh nyang arif, zaki, zaki cerdik. Ha, tiep na gurée hana cerdik, atau na gurée arif, tapi hana geulôh sahoe deuh pike keudroe tok. Basiran nyan punyai mata hati, mengetahui dengan hati tentang keaiban manusia. Musyfik lam, beuna sayang keu gob. Ha. Main teuk kadang-kadang geuteupeue pi geubiarkan abah meunai keudeh nyan. Lô-lô gue-gue meunan. Nyan bèk sampai gurèe meunan-meunan hana jeulaih. Hana sayang keu gob, bagian kah-kah lôn-lôn meunan. Hai lô-lô gue-gue. Ha, musyfik, musyfik nyan na sifeuet syafaqah. Nasihan. Nasihan di nan canan untuk nasihat ureueng laén. Nasihan kan, yang makna lughat nasaha kan menempel, menambal kain yang ka koyak. Ha, di kain nyang ka koyak nyan ibarat jih keuaiban nyang na bak diri si murid lagèe ija ka beukah. Teukalon lé gurèe ija ka beukah nyan na reuncana keuneuk tampai, kon geupeutamah beukah. Ya, kheun nasihan. Nasihan fiddin. Aneuk farighan min tahdzibi nafsih, gurèe nyan beukosong watèe pada tahdzib droe. Bèk meudroe gohlom paih, kiban keuneuk tahdzib gob kan? Droe gohlom gob paih. Kiban cara keuneuk tahdzib ureueng laén. Nyang teuntèe gurèe nyan beukapah droe, baru jeuet tahdzib Tahdzib gob. Masyghul bi tahdzib ibadillah. Nyang gobnyan na watée masyghul, disibukkan dengan tahdzib hamba-hamba Allah yang lagi menasihat bagi mereka itu. Faman wajadat tabib, nyoe ka geubalek ibarat, bunoe syekh kheun. Nyoe ka kheun tabib. Maka barang siapa mendapati akan doktor, falyulazimhu, maka hendak mulazamah ia, bék lekang-lekang, ya, makna mulazamah. Maka hendak melazimi ia akannya tabib. Nyoe na gurée nyang model meunan, nyan seutôt. Mat bak iku bajée, ho nyang geujak seutôt. Fahuwa alladzi yukhallisu, maka dianya doktor atau gurée yang sedemikian itu, itulah orang yang akan membersihkannya daripada penyakitnya dan akan menyelamatkannya daripada kebinasaan, kebinasaan alladzi yang bermula dianya si murid itu dengan kasatnya kebinasaan. Jadi, geutanyoe murid nyang meunyoe seandai jih tarumpok gurée nyang laksana doktor bagi hati geutanyoe, mampu menghilang dan mengobatikan penyakit-penyakit nyang na lam até geutanyoe, nyan geumulazamah gurée nyan, bék lepas-lepas, jangan dilepaskan. Geumulazamah gurée nyan, karena payah bak tarumpok ureuëng model-model meunan. Karena gobnyan nyang akan menyembuhkan kita daripada penyakit hati, dan gobnyan juga yang akan melepaskan kita daripada kebinasaan. Ka habéh tentang menganggap penting atau memperhatikan kepada keaiban dan kekurangan diri. Kemudian, keadaan ureuëng yang melakukan ibadat kadang-kadang na yang cenderung hati kepada keramat. Keinginan gobnyan untuk beukasyaf. Amma talabuhu lil ghuyub, adapun tuntutnya si murid bagi kegaiban-kegaiban yang kegaiban tersebut dihijabkan dari si murid, min khafaya qadar, daripada yang tersembunyi daripada takdir, wa lataifil ibar, dan yang halus-halus daripada ibarat, fa innahu haddu nafsih la haqqa alaihi fihi lil haqqi ta'ala. Itu hak untuk dirinya, tidak ada hak di atasnya si murid, fihi, padanya madhkur, padanya menuntut kegaiban tersebut untuk Allah Ta'ala. Falyatibba anha nafsan, maka hendak mengobati daripadanya akan jiwanya si murid. Wala yashghil, dan bék sibuk si murid biha dengannya. Wala yashghil, bék ipeusibuk lé si murid dengannya jiwa jih. Puan. Dengannya khafaya qadar nyan, dengannya ghuyub-ghuyub. Bék ipeusibuk lé si murid dengannya kegaiban-kegaiban nyan akan akal dan bék ipeusibuk akan hisi jih. Jadi meunoe neupeugah. Bunoe lé judul atau tema kalam hikmat tanyoe uroe nyoe, memberi perhatian penuh kepada mencari tahu tentang keaiban dan kekurangan diri lebih penting dan lebih baik daripada mengharap atau memberi perhatian kepada perkara-perkara yang gaib. Karena mencari tahu atau ingin geutanyoe menginginkan perkara-perkara yang gaib supaya tersingkap nampak bak geutanyoe, nyan termasuk haddu nafsih, keberuntungan untuk diri. Haddu nyan bahagian atau keberuntungan untuk diri. Manfaat jitakheun, manfaat dai buet keunan. Keberuntungan atau kelebihan gara-gara taibadat, deuh ata-ata nyang teusöm rukon. Nyan kelebihan keu pribadi droe teuh, hana hak Allah inan. Padahai namanya seorang hamba, tugasnya menghambakan diri kepada Allah dengan cara sempurna tanpa cacat sedikit pun. Nyan hak Allah. Adapun deuh ata-ata nyang gaib, keuramat lah istilah bahasa Aceh keuh. Nyang keuramat nyan untuk untông droe. Hana hak Allah bak keuramat nyan. Untuk untông droe. Teutelewat bak krueng hana payah pakai tutu, hana payah meulangue, jeuet jak aju. Meunan ho daneuk jak, saboh tapak talangkah ka trok. Nyan haddu nafsih. Keberuntungan droe. Nyan lam tasawuf laén fudul kheun. Keuramat nyan fudul. Fudul nyan, nyan lam bab tarah ié ék. Keuramat nyan sama lagée durka ngon ié dan ék, ata nyang taböh hana peureulée. Maka aib, aib ureuëng. Kayue ureuëng teuhoreumat ka han tem tok ék bèk, lagée WC-WC meunasah. Ha, WC meunasah, kuto, na pula WC bak krueng na. Tidak trok ék, di kalon trok ék tanyoe. Pak Ayub ka ipreh lé eungkôt bagok, eungkôt seumiek. Nyan ék tanyoe meulayang-layang pih. Di eu lé gob, di eu lé ureueng teungoh keumawe pak. Hai WC bebas meunan. Nyan keuh keuaiban, meunan cit keuramat nyan, keuramat lagèe iek dan ék, keuaiban geukira lé ureueng-ureueng nyang ka beutôi-beutôi gobnyan ingin melakukan perjalanan keu Allah. Maka lam tasawuf laén lôn peugah meunoe na geutuléh, "Al-ittila' 'alal ghuyub innama huwa fudul." Mengetahui keugaiban-keugaiban itu fudul. Fudul lah ke? Fadlah. Bèk galak keu keuramat. Jadi, ibadat nyang gohlom sempurna ka peureulèe keu keuramat laju. Ibadat nyang mantong serba kekurangan, mantong cacat di sana sini, ka ingin beuna keuramat. Ka, maka hendak mengobati daripadanya akan jiwa, dan bèk peuseubok dengannya keugaiban-keugaiban meunoe akan akal, dan bèk dipeuseubok hisi, bèk tajak pike nyan. Hana bèk tapeuseubok hisi, peurukon hisi, hisi itu kan anggota yang mahsus hawas. Hawas geutanyoe tapeuseubok ngon keumuliaan-keumuliaan nyan. Man meuseu teungoh taibadat ka deuh keuramat, nyan kiban. Ha. "Wa ma zahara lahu minha la yaskun ilaih." Dan barang yang nampak baginya si murid daripada keugaiban-keugaiban bunoe, itu jangan merasa tenang, jangan merasa nyaman si murid kepadanya. "Wa la yu'awwil alaih," dan bèk ditakwil, bèk diberpegang di ateuehnya. "Fa inna dzalik minal ma'ayib al-qadihah fi ubudiyatih." Karena demikian itu daripada keaiban-keaiban yang membuat keji dalam menghambakan dirinya kepada Allah. Aib. Keuramat-keuramat nyan saboh aib. Walau lé kebanyakan manusia geuanggap nyan keumuliaan, geuanggap nyan keuhormatan. Tapi dalam kajian sufi, nyan saboh keaiban yang merusak tatanan ubudiyah tanyoe kepada Allah. Sabab dalam beribadat, peulom taiktimad ateueh keuramat, tajadikan keuramat nyan sebagai pegangan geutanyoe. Bisa-bisa tanyoe ujong-ujong enteuk menjadi abdul karamah, kon lé Abdullah. Dihambakan lé keuramat. Karena man ahabba syai' fahuwa abdul li syai', fahuwa abdul lahu. Siapa yang mencintai sesuatu, maka dia hamba bagi sesuatu tersebut. Nyang zaman modern inoe le that hamba bagi HP. Karena hana jaga teungeut HP lé. Ya kan? Meunan lagèe nyan, jaga teungeut. Kon pula ilèe teuingat teudoa, beudoa tuwoe teu, zikir-zikir habéh tuwoe mandum HP lé. Adak meutuboh ka teulat, kon jak tueng uduk aju balah SMS na lah lam HP lé. Teungoh balah nyan ka meusambong-sambong lom. Man ahabba syai' fahuwa abdul lahu. Jadi, meunyoe ureueng nyang cintai keuramah, nyan kon Abdullah. Di Abdul Karamah. Sama dengan karena gobnyan kon Abdullah, Abdul Karamah, cinta keu keuramat nyan merusak tatanan ibadat gobnyan keu Allah. Maka geuanggap nyan saboh keaiban nyang kadeh, keaiban nyang dapat merusakkan ubudiyah gobnyan terhadap Allah. Malah kadang-kadang keuramat nyan menjadi penyebab binasa jiwa. Lagèe contoh, miseue ngon gana keuramat bersifat dengan sifat takabur. Gana keuramat, jeuet tapeutunyok gob, krikep. Nyan bisa membawa ki kepada bersifat dengan takabur. Nah, kaji keuramat nyan keaiban kira, kon keumuliaan. Ya kan? Hana peureulèe bangga-bangga diri ngon keuramat. Karena tanyoe meunyoe tapeurhatikan kepada peunyakét até atau ata nyang tersembunyi dalam até, nyan menjadi penyebab até tanyoe hidup. Hidup até menjadi penyebab nikmat nyang daim. Nikmat daim akhirat tu. Ha, ni harus ingat. Jadi apa beda antara karamat dengan pingin perhatian kepada karamat dengan perhatian kepada kekurangan diri, mana beda? Memperhatikan kekurangan diri menjadi sebab hati jadi hidup. Kalau tengok até tatazkiyah, tatathir, tapeugleh até sabe, sabab selalu tawaspada teuh penyakit até yang tengah menyerang até geutanyoe. Ha, ditatipiskan Tipis, tepis, sampai tipis. Tatepiskan mandum penyakit-penyakit até nyang teungoh menggerogoti jiwa atau nafsu geutanyoe. Jadi, deungon na talakukan lagée nyan, membuat hati tanyoe jadi hidup. Hidup hati menjadi sebab untuk mendapat nikmat yang kekal di akhirat. Adapun perhatian kepada perkara-perkara gaib atau keramat menjadi penyebab binasa. Karena nyan fudul, penyebab binasa. Pakon penyebab binasa? Karena bisa-bisa membawa geutanyoe kepada bersifat dengan sifat takabur dan membanggakan diri. Nyang nyan menjadi sebab untuk binasa di akhirat. Maka dalam tasawuf, han geubi perhatikan keu peukara nyan. Adak ka trok sigoe-goe karena ka teuga taibadat, kan? Meuheuet latée nyoe, neuk saweuh ngon idéh lam sa, bak tajak lhée boh langkah ka trok lam sa keudéh. Nyan meunyoe telepon keujadian teukeujot keu, adak ureuëng teukeujot keu, ka biasa teukeujot lé ente na. Bak langkah-langkah nyoe pat meunjok ka trok di lam sa. Ha, nyan watée saat lagée nyan bék meurasa teunang, bék meurasa bangga até. Ha, malah ureuëng-ureuëng nyan kadang-kadang watée meurumpok keuramat nyan geucap istighfar, lakée bak Allah beugeusöm. Karena nyan saboh keaiban. Nyan jeuet bangga-bangga droe. Dan bék geuiktimad, bék geujadikan keupegangan. Nyang iktimad nyan teutap ateueh Allah, bék ateueh keumuliaan dan karamah nyang geubi nyan. Walihadza qalu, dan karena ini berkata mereka itu ulama sufi, "Kun taliban lil istiqamah, wala takun taliban lil karamah." Adalah kamu itu mencari bagi istiqamah, jangan adalah kamu mencari bagi karamah. Jadi, geutanyoe dalam taibadat keu Allah, mencari istiqamah, konsisten dalam beribadat. Bék ibadat model seuuem ék manok. Ha. Bék ibadat model lagée bu drop darut nah, bu drop darut nah. Drop nyoe lheueh jih. Ha. Nyang meunan cit, tanyoe biasa ibadat musiman. Doa ibadat musiman. Nyan jan teuh ilhab tarekat nyan amai tarekat. Ha. Teuh buleuen puasa nyan beuet Quran, meunan uroe raya, tôb baju Quran nyan lom, cok sigoe teun, teuh teuh Ramadhan ukeue, kurang ka meuabée. Nyan ibadat nyan ibadat musiman, hana istiqamah. Sabab al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah itu lebih mulia, lebih baik daripada beribu-ribu karamah. Maka inoe geupeugah, "Kun taliban lil istiqamah, wala takun taliban lil karamah." Bék mencari karamah, tetapi mencari istiqamah. Lagée lôn cerita baroesa, takalon amalan ureuëng-ureuëng awai nyang iéleumé geupas-pasan ubé geulah ibadat, tapi watée meuninggai nyan takalon secara lahé, secara nyata mendapat kemuliaan bak Allah, takalon amalan ngon amalan biasa-biasa sagai. Tapi istiqamah, ha. Hai beungoh sabe geujak u meuseujid atau meunasah, hai sambilang geujak dari rumoh menuju meunasah, geutok-tok bina rumoh nyang bak jalan geulewati, hai pugoe ureuëng untuk seumayang suboh. Nyang leubeh buet, peubuet aneuk miet. Hana buet laén takalon. Tapi watée meuninggai, nyata-nyata mendapat keumuliaan. Hana umu ka 100 thon leubeh takalon mata geuh hana kabur. Hal nyan hana jawai. Takalon bak gobnyan hana ibadat rayeuk-rayeuk nyang geupeubuet. Cuman istiqamah sagai. Maka bukan istiqamah nyan leubeh mulia daripada karamah. Maka kun taliban lil istiqamah wala takun taliban lil karamah. Fa inna nafsaka tataharrak wa tatlubul karamah. Karena jiwa kamu itu tergugah, tergerak, tergerak, tergugah. Karena jiwa kamu itu tergugah dan mencari akan karamah. Wa maulaka yutalibuka bil istiqamah. Tuhan kamu meminta akan kamu dengan istiqamah. Man soe geuh ata keinginan Tuhan ngon keinginan tanyoe. Keinginan tanyoe tergugah até tanyoe untuk mendapati karamah. Oleh Tuhan geutanyoe geuinginkan dari geutanyoe istiqamah. Wa li an takun bihaqqi maulaka aula bika min an takuna bihadzi nafsik. Dan bagi bahwa adalah kamu dengan hak kewajiban-kewajiban untuk Tuhanmu lebih aula dengan kamu daripada bahwa ada kamu dengan mencari keuntungan dirimu. Bék tapeutimang hal nyang manfaat nyang meuuntông keudroe teuh. Nyang keuramat kan meuuntông keudroe teuh. Igoe jak u Langsa payah beuteumpée 600 ribée, teuh na lhée boh langkah ka trok. Ha, nyan kon untông keudroe teuh. Jadi ata-ata nyang beureuntông keudroe teuh. Jadi nyang leubeh gét tapeutimang, nyang leubeh gét tadahului, teuh nyang menjadi hak Tuhan ketimbang keuntungan untuk pribadi Geutanyoe. Bagi bahwa adalah kamu dengan hak Tuhan kamu, itu lebih aula dengan kamu pada bahwa adalah kamu dengan keuntungan diri kamu. Wa minal hikayat, sebahagian daripada cerita-cerita yang sama pada ini maksud, alladzi yang kamu sebut akannya, itu barang diriwayatkan fil Israiliyat, nah, dalam cerita-cerita Bani Israil awai, an Wahb ibnil Munabbih, daripada Wahab bin Munabbih, semoga ridha lé Allah padanya, anna rajulan min Bani Israil, bahwa sungguh seorang laki-laki daripada Bani Israil berpuasa 70 tahun. Yuftiru fi kulli sanah sittata ayyam, berbuka dalam setiap tahun selama 6 hari. Sithon 6 uroe geubuka, nyang laén puasa terus-menerus. Masa jih 70 thon. Tanyoe udeb lam teuntée dumnan, bela anda puasa dumnan. Na sidroe abid ureuëng ibadat lam kalangan Bani Israil geupuasa 70 thon, geubuka lam sithon 6 uroe. Fasa'alallaha tabaraka wa ta'ala ay yuriyahu kaifa tughawwis syayatin 'alan nas. Maka meminta ia akan Allah Ta'ala yang Maha Bersih dan Maha Tinggi Allah, akan bahwa ay yuriyahu, bahwa geupeunampak lé Allah akan si abid tadi, kaifa tughawwis syayatin, bagaimana menyesatkan oleh syaitan ateueh manusia. Hawa geunak kalon filem, filem syaitan menyesatkan manusia. Filem tentang syaitan menyesatkan manusia, kan, hawa geunak kalon, beugeupeudeuh lé Allah kiban cara. Peue jaréng nyang iboh lé syaitan sehingga berhasil diperangkap manusia. Peue pak nyang iboh sehingga berhasil didrop manusia, diterjerumuskan dalam kesalahan. Nyang buat kan. Berarti kalian pingin tahu syaitan cara ijaréng atau disesatkan orang lain. Dia menganggap diri ka lepas daripada jaringan, daripada perangkap kesesatan daripada syaitan. Hanya pingin tahu cara syaitan dipeusesat gob. Seolah-olah droe ka terbebas atau aman daripada dipeusesat lé syaitan. Falamma tala dzalika alaih walam yujib. Maka tatkala lama demikian ateuehnya si abid bunoe, ka treb geulakée-lakée bak Allah nyan. Walam yujib, hana geujawab lé Allah. Hana geuperkenankan permintaan nyan. Ya, walam yajib, walam yujib. Hana geuijabah lé Allah permintaan nyan. Habéh geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeudeuh bak lôn kiban cara syaitan diperdaya atau dipeusesatkan aneuëk Adam." Nyan geulakée tapi. Hantom pernah geulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeudeuh bak lôn kiban cara syaitan dipeusesat lôn." Ha, hana. Peusesat gob meunan. Ka treb geulakée bak Allah nyan, walam yujib, hana geujawab lé Allah. Qala, kheun rajul bunoe, "Lawit tala'tu ala khati'ati wa dzambi baini wa baina rabbi, lakana khairan li min hadzal amri alladzi talabtu." Seandainya ittala'tu, lôn cari tahu ateueh keusalahan lôn dan dosa lôn antara lôn dan antara Tuhan, bék na urusan ngon gob. Sungguh ada itu lebih baik bagi lôn nibak ini perkara nyang lôn cari tahu seulama nyoe. Teungoh geukheun nyan lam até, fa arsalallahu ilaihi malakan. Geukirém lé Allah keupadanya akan malaikat. Langsung trok malaikat. Wa qala lahu, maka kheun malaikat baginya rajul bunoe, "Innallaha ta'ala arsalani ilaik." Allah geuutus lôn keupada droeneuh, wa huwa yaqul laka, dan ya Allah berpesan bagi droeneuh, "Inna kalamaka hadza alladzi takallamta bihi ahabbu ilayya mimma madha min ibadati." Ucapan kamu yang barusan, yang kamu ucapkan dengannya, itu lebih cinta kepadaku, kata Allah, daripada apa yang telah lalu daripada ibadat kamu 70 tahun. Sikrek ucapan geuh nyoe leubeh geuseunangi lé Allah daripada ibadat nyang 70 thon. Peue ma ibadat 70 thon? Nyang na lam até geuh nyan selalu ingin mencari kekurangan ureuëng laén. Nyang na lam até geuh nyan selalu ingin tahu bagaimana syaitan membuat perangkap kejahatan kepada orang lain. Berarti hana keinginan untuk menintrospeksi diri. Mungkin na menganggap diri ka sempurna, ibadat ka 70 thon, teuh kalau ureuëng laén, jangankan ipuasa 70 thon, meusiuroe mantong payah bak ipuasa. Pakon lé awak nyoe hase peungeuet syaitan, kiban cara syaitan itu meungeut. Ilôn ék goe puasa trok 70 thon, maka awak nyan Meusiuroe hai puasa bèk lam 70 thon. Kan nyan mungkin sabe lam até sehingga geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeudeuk." Kiban cara syaitan ipeudaya aneuk Adam. Mungkin jeuet lôn peurunoe eunteuk, ha, jeuet lôn peugah eunteuk bak aneuk Adam, ha, nyan droe ka ipeungeut syaitan, nyoe rot noe itamong syaitan, nyoe rot noe itamong syaitan. Mungkin nyan lah anggapan nyan sabe-sabe. Sehingga Allah hana geupeuduli, geucuekin permintaan nyan. Di saat na lam até gobnyan terbeusit, pakon han lôn peuriksa droe keudroe, langsung trok malaikat. Trok malaikat, pernyataan Allah nyang geukirém melalui malaikat bahwa Allah leubeh geugalak haba gobnyan nyang barô geuucap barusan ketimbang ibadat gobnyan. Na cerita ulama saleh jameun, kon jameun that pih ban-ban. Pernah saboh malam hawa geuh bu biryani. Bu biryani na, bu biryani bu nyang na iboh sie-sie keunoe dalam. Di kana hawa that bu biryani. Ka ju lam malam, kheun bak khadem geuh. Pat na mukat bu biryani, bu hawa. Peugah lé khadem, hana lé nyoe hat nyoe ka ju lam, singoh baru na lom ka beutôb. Di lam hawa-hawa nyan, dipeugah lé khadem hana lé, kana ka ju lam malam. Hana treb lé nyan na ureueng tok-tok pintoe. Tok-tok pintoe nyang intat bu biryani saboh tabak. Nyang mantong seu-uem, ti kan bu ban masa. Kon ata bunoe cok uroe, mantong seu-uem. Meunan trok bu, kon geupajoh bu aju geuklik. Geuklik ngon gét raya. Geutanyong lé khadem, "Wahai Syekh, pakon neuklik? Meunyoe droen kon hawa neubu biryani, nyoe ka trok kheun." Geuklik, geupeugah teuk, "Rupa jih nyang lôn inginkan geupeutrok lé Allah, geuijabah. Adak meudeh kana Allah geuijabah peue nyang lôn inginkan, pakon han lôn lakée maghfirah, keuampunan mantong kupeubu." Ha. Nyan ban ureueng nyan kalon. Jadi kana terbukti peue nyang gobnyan hajat, peue gobnyan inginkan, geusampaikan lé Allah, geupeutrok. Cuma nyan merasa diri salah, keupeue geujak heuet keu bu pakon han keuampunan. Andai jih bunoe nyang gobnyan heuet keuampunan, kana Allah geupeutrok, akan geubri keuampunan keu gobnyan. Tapi kana gobnyan geuheuet keu bu biryani, Allah geupeutrok cit, geujak intat bu biryani keu gobnyan. Nyang teuta-eu cara adat bak watée nyan, hana lé ureueng mukat bu biryani meunyoe lam jeuem nyan. Tapi kok tahu-tahu meunan heuet geuh, kana ureueng jak intat. Teutrok geuklik, geusesali, pakon han geuinginkan keuampunan Allah mantong. Keupeue nasi nyang mangat nyan, nasi enak nyan nyang geuinginkan. Ha. Tiga kan? Jadi dari cerita nyoe dapat tapahami, geutanyoe hana gét meunyoe melupakan diri, melupakan mengoreksi atau mengintrospeksi diri, selalu melihat keaiban orang lain. Ka, "Wa qad fatahallahu basarak," nyoe lanjut haba malaikat bunoe, "dan sungguh ka geubuka lé Allah akan penglihatan kamu, hai Abid. Fanzur," maka coba perhatikan lé mu. Nyoe uroe nyoe karena droeneuh ka geucinta lé Allah, bak ureueng ka geucinta lé Allah, ka geupeutrok peue nyang geuheuet lé ureueng nyan. Droeneuh ka geucinta lé Allah hanya gara-gara sikrek ucapan, yaitu ucapan nyang barô neumarit saat nyoe. Bahwa droeneuh seandai jih neupeuriksa, neukoreksi keusalahan droeneuh antara droeneuh dan Tuhan leubeh gét daripada neujak lakée bak Allah beugeupeudeuh kiban cara syaitan dipeudaya manusia. Uroe nyoe Allah ka geubuka penglihatan droeneuh, ci eu ju kheun. Ban geu-eu fa idzan, maka ketika itu junudu iblis qad ahatat bil ardi. Tentara-tentara iblis sungguh meliputi dengan bumi. Ka iglong bumoe lé tentara iblis. Wa idzan laisa ahadun minan nas illa wa syayatin haulahu kadzibab. Dan ketika itu tidak ada seorang pun daripada manusia kecuali syaitan di sekelilingnya laksana lalat. Nyang keudum le syaitan, hana pat sée, iseurang berlapis. Serangan berlapis dan serangan mungkin liter o. Kita ke liter o. Nyoe bak prang je liter o keunong roi lom, ha. Liter peue biasa, na liter U, na liter L. Macam lah istilah dalam peperangan dan strategi kan. Jadi, igat nyan saat geukoreksi diri sendiri, keinginan nyan geupeutrok lé Allah. Di saat ingin melihat keaiban ureueng laén tanpa mengoreksi diri sendiri, hana geuperkenankan lé Allah. Di saat ingin mengoreksi diri sendiri, keinginan gobnyan nyang awai nyang ka geulupakan, geupeutrok lé Allah meutingak dan lé keunan. Meunong ka geuingat peue deuh peuriksa-peuriksa gob, pakon han lôn peuriksa diri lôn mantong. Meunan karena Allah cinta geuthat keu haba gobnyan saat nyoe nyan, Geupeudeuh keuinginan gobnyan nyang awai lé Allah. Ban geukalon, ban geubuka mata, ubena teuntra Iblih ka iseurang donya mandum. Tiep-tiep manusia ikeulilingi lé Iblih lagée lalat. Faqala, maka kheun Abid bunoe, "Ai Rabbi." Nyang kon ai tafsir, ai huruf nida. "Ai Rabbi, wahai Tuhanku, may yanju min hadza? Siapa yang dapat menyelamatkan diri pada ini?" Dumnoe teuntra Iblih diseurang nanggroe dan maséng-maséng sidroe ureuëng dumnan dikelilingi, diseurang deungon seurangan beulapis, soe nyang dapat menyelamatkan diri daripada seurangan Iblih nyan? Qala, jaweueb Allah, "Al-war'u al-layyin." Orang war'a yang penurut. Layyin lembut. Ureuëng war'a yang penurut, nyang keuh ureuëng nyan nyang tidak membangkang, makna layyin tidak membangkang, lembut. Al-wara', ureuëng war'a yang penurut. Nyan war'u, ureuëng tu jih adilun. Nyang biasa walau jih sifat, tapi untuk geumubalaghah. Adilun maksud jih ureuëng adé. Untuk geumubalaghah sehingga keu ureuëng nyan hana kheun lé adil, kheun adilun ju langsung. Nyang meunan cit war'un nyan, nyang saroe sifeut, nyang maksud inoe ureuëng nyang memiliki sifat war'a. Al-layyin lagi yang penurut, tidak membangkang. Nyang keuh nyang dapat menyelamatkan diri. Di ureuëng nyang peulara droe daripada hareuem, peulara droe daripada makruh, peulara droe daripada syubhat. Nan layyin tidak membangkang terhadap syariat. Nyang keuh ureuëng nyang dapat menyelamatkan daripada serangan iblis yang berlapis. Wa sayati bayanun, dan lagi akan datanglah penjelasan, anal karamati ghairu matlubah. Tahsil, bahwa sungguh karamah kemuliaan itu tidak dituntutkan mencari. Wala mu'tabat biwujudiha, dan tidak digemarkan dengan adanya karamat, ladai kulli alim nabil, di sisi tiep-tiep ureuëng alim yang cerdik pandai, yang pandai. Nyoe bak ureuëng malem nyang carông, ureuëng malem nyang beutôi-beutôi ka peue kheun nyan, nyang pandai meunoe, nyang nabil, nabil kan pandai nai. Nyan berarti hana geuinginkan karamah dan hana galak geuh adanya karamah. Jadi, nyang keunyang galak, sehingga teuh na cerita-cerita ureuëng saleh, keunan ju langsong iplueng. Na keuramat kan? Ha. Ai peugah Teungku Pulan malem that, Teungku Pulan saleh that, teuga that ngon ibadat. Na keuramat nyan? Keuramat ilée. Nyang leubeh penting amrun khariq lil adat. Sehingga teuh na sidroe ureuëng nyang padahai kon ahli ibadat, cuman na khadam-khadam jin kadang, karena na peukara nyang menyalahi ngon adat, ka tasanjung-sanjung nyoe. Hai ureuëng mubat. Na ureuëng mubat karena mungkin na tiga dua go nyang deuh amrun khariq lil adat bak tanyoe. Ka tasanjung-sanjung. Ka tapeugét nyan keu mursyid, keu peununtut tanyoe, keu peununtun udeb geutanyoe dalam beribadat. Ka talakée peutuah-peutuah bak gobnyan. Laén barokon ureuëng pubat-pubat, dudoe ka huköm-huköm pih bak ureuëng nyan tanyoe. Geufatwa dek kiban-kiban galak kah? Hai memang kon ahli untuk fatwa. Hana jak beuet sapeue hana, cuman jeuet meurajah, jeuet peuubat gob. Nyan pih gara-gara treb that sakét droe geuh. Biasa keu meunan ureuëng jeuet mubat, rata-rata ureuëng jeuet mubat keu nyan, karena pernah sakét droe geuh nyang meunahun, nyang meuthon-thon sakét, karena sering bak mubat-mubat sehingga ka jeuet geuh. Hai ka geudeungoe peue nyang geukheun lé ureuëng nyan sabe, ka terhafal saat geudeungoe. Sehingga ban puléh droe ka jeuet mubat keudroe geuh. Jadi ureuëng nyang ka fanatik-fanatik keu ureuëng mubat nyan, tanyong teudumpu-dumpu keunan. Akan-akan nyan syekh nyang lagée peugah likot bunoe. Kan. Jadi lagi akan datang enteuk tentang keramat nyoe kon satu hal nyang geuyue peuna, geuyue cari, ketika kheun Teungku Ibnu Athaillah, "Laisa kullu man sabata takhsisuhu kamula takhlisuhu." Tidaklah setiap orang yang telah tetap keistimewaannya. Tidaklah setiap orang yang telah memperoleh keistimewaannya, itu sempurnalah kebebasannya daripada penyakit hati. Ureuëng nyang teukalon secara lahé gobnyan mempunyai khususiat keistimewaan di sisi Allah, ithée lé ureuëng keuramat gobnyan, ithée gobnyan, ithée lé ureuëng gobnyan arif, ithée lé ureuëng gobnyan wali atau abdal, nyan gohlom pasti gobnyan terbebas daripada penyakit até. Nyan maksud dari kalam hikmat, "Laisa kullu man sabata takhsisuh kamula takhlisuh." Tidaklah orang yang memperoleh atau yang tetaplah keistimewaannya itu sempurnalah terbebasnya daripada penyakit hati. Ureuëng nyang taeu lahé ka istimewa gohlom teuntée bebas. Jadi pulom ureuëng nyang hana deuh keistimewaan. Ureuëng nyang ka deuh keistimewaan, ka lahé keuramat, gohlom teuntée terbebas daripada penyakit até. Pulom geutanyoe. Jiôh that. Ya. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah, "Al-haqqu laisa bimahjub, innamal mahjub anta anin nadhri ilaih. Id law hajabahu syai' la satarahu ma hajabah. Walau kana lahu satirun lakana liwujudihi hasirun. Wa kullu hasirin lisyai' fahuwa lahu kahirun. Wa huwal kahir fauqa ibadih." Bunoe lam kalam hikmat likot na meucikot ingin tahu geutanyoe kepada perkara yang terhijab dari tanyoe. Menganggap penting keaiban diri lebih gét daripada menganggap penting perkara yang terhijab bak geutanyoe daripada perkara gaib. Man peue Allah Taala gaib, Allah Taala terhijab sehingga hana deuh. Yang benar, Allah tidak terhijab oleh apapun. Al-haqqu laisa bimahjub. Allah tidak dengan terhijab. Allah tidak dengan terhijab. Innamal mahjub, hanya saja yang dihijabkan anta, kamu, daripada nadhri ilaihi, memandang kepada Allah. Kon Allah yang terhijab, droe keudroe tanyoe terhijab. Allah tidak terhijab, tapi kamu atau engkau yang terhalang daripada melihat Allah. Id law hajabahu syai', karena jikalau dihijab akan Allah oleh sesuatu, la satarahu ma hajabah, sungguh ditutup akan Allah oleh apa yang menghijab akannya Allah. Sekiranya Allah terhijab oleh sesuatu, maka sesuatu itu telah menutupi Allah. Jadi peugah Allah terhijab sama dengan na benda yang mampu menutupi Allah. Walau kana lahu satir, jikalau ada bagi Allah penutup atau yang menutupi. Bila ada penutup bagi Allah, lakana liwujudihi hasir. Sungguh ada bagi wujudnya Allah hasir, itu pembatas. Berarti Allah Taala, wujud Allah Taala terkurung atau terbatasi oleh sesuatu. Wa kullu hasirin li syai', maka tiep-tiep yang membatasi bagi sesuatu, fahuwa lahu kahir, maka dianya, tiep-tiep itu baginya sesuatu kahirun, menguasai. Wa huwa al-kahir fauqa ibadih. Padahal dianya Allah itu yang menguasai di atas seluruh hamba-hambanya. Jadi inti dari kalam hikmah inoe, Allah tidak terhijab oleh apapun. Allah tidak terhijab, tapi engkau yang terhalang daripada melihat Allah. Allah laisa bimahjub. Innamal mahjub anta anin nadhri ilaihi. Engkau yang terhalang daripada melihat Allah. Id law hajabahu syai', karena jikalau sekiranya ada sesuatu yang menutup Allah, menghalangi Allah, berarti ada benda yang la satarahu ma hajabah, ada benda yang menutupi Allah. Sungguh ditutup akannya Allah oleh barang yang dihijab ianya barang akannya Allah. Walau kana lahu satir, seandainya ada bagi Allah penutup, lakana liwujudihi hasir. Sungguh ada bagi wujud Allah itu pembatas. Hasirnya sesuatu yang membuat Allah terkurung. Geutanyoe pada tamong dayah na kan terkurung ngon dunia luar. Ha, berarti meunyoe tapeugah Allah Taala na dihijab lé sesuatu, berarti Allah na yang membuat Allah terkurung, hasir. Kullu hasir li syai' fahuwa lahu kahir. Tiep-tiep yang membuat terkurung bagi sesuatu, maka tiep-tiep tersebut menjadi penguasa bagi sesuatu. Geutanyoe ban tajak dayah, terkurung dengan aturan, terkurung dengan aturan dayah. Ha, berarti aturan dayah menguasai geutanyoe, sehingga tanyoe han tajeuet langgar. Ha. Meunan cit, meunyoe tapeugah Allah Taala na yang menutupi Allah dari kita, sama dengan Allah na yang membuat Allah terkurung, na benda yang mengurungkan Allah. Sama dengan meunyoe na benda yang mengurungkan Allah, membuat Allah terhijab han deuh bak dunia luar, sama dengan na saboh zat yang menguasai Allah. Cit peugah, "Wa huwal qahir fauqa ibadih." Padahai dia Allah tu yang maha menguasai atas sekalian hamba-hambanya. Al-hijab alal haqqi ta'ala muhalun. Penutup di ateueh Allah yang maha benar itu mustahil. Man pakon jih han deuh, diri geutanyoe nyang meunutup. Kan Allah tertutup. Ngon peue tatôb? Nyang keuh ngon sifat-sifat tercela. Sifat-sifat tercela nyang na bak tanyoe, nyang ka jeuet keu tabiat, ka jeuet keu darah gapah, nyang keuh nyang meunutup geutanyoe tidak sampai kepada Allah. Kon Allah tertutup. Allah hana tertutup kan. Wastadallal muallif ala dzalika bima dzakarahu huna wa huwa bainun la iskal fihi. Dan geujadikan dali lé muallif Ibnu Athaillah ateueh demikian Allah tidak tertutup dengan apa yang geusebut lé muallif akannya di sini. Teuh taeu nyoe keuh qadhiyah nyoe, kana qadhiyah id law hajabahu, qadhiyah syartiyah, munfasilah, id law hajabahu syai'un la satarahu ma hajabah, walau kana lahu satir la kana li wujudihi hasir, wa kullu hasir li syai' fa huwa lahu kahir, wa huwal kahir fauqa ibadih. Nyan dali nyan. Dali mantiki jih. Jadikan dali lé muallif ateueh demikian dengan apa yang disebut akannya di sini. Wa huwa bainun, dan dianya dali tersebut jelas, la iskala fih, hana lé iskal, tidak ada kesamaran padanya. Nyang ka jelas that. Wal hijab alal abdi wajibun min haitsu dzatu, bermula hijab, penutup ateueh hamba itu wajib, hanjeuet han. Jadi sekira-kira zatnya hamba. Penghalang tanyoe han deuh ngon Tuhan, meunyoe takalon kepada zati atau hakikat tanyoe, cit mesti terhalang han deuh. Id huwa adam, karena zat hamba itu adam, lagée nyang ka lheueh likot. Wala nisbah, hana perbandingan antara adam ngon wujud. Nyang geubanding antara wujud ngon wujud. Adam ngon wujud pane geubanding. Jadi hakikat geutanyoe adam. Sabab wujud tanyoe deungon geupeu-ijad lé Allah. Jadi karena antara adam ngon wujud hana connect, maka jih han deuh taeu. Jadi ka meuconnect baru deuh. Ya kan? Hana connect. Hana connect han deuh. Ha, mesti tacok, neucok peurokon kabel listrik, ha, nyang bak tiang kan. Cilok lé HP lé neucah, beureutoh HP nyan. Hana connect. Jadi nyang na connect baru ité nyambung. Tanyoe ngon Allah hana connect, karena tanyoe adam. Allah wujud, dia hana nisbah aju, hana banding. Fa in aradallahu ta'ala rafa'a hadzal hijab amman sya', kaifa sya', mata sya', ra'a man laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Maka apabila ka geubeurkeundak lé Allah Taala akan geubuang ini penutup, geuhilangkan ini tutupan dari siapa yang Dia kehendak, bagaimana Dia kehendak, kapan waktu Dia kehendak. Niscaya orang tersebut akan melihat zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un, tidak ada misalnya zat Allah sesuatu, wa huwas samiul basir, dan Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Wa hadza mimma yajibu i'tiqadu, ini penjelasan yang sesungguhnya pada barang yang wajib i'tikad. Termasuk perkara yang wajib ta'itikad, Allah tidak terhalang, hanya kita sendiri yang membuat terhalang daripada melihat Allah. Nyan nyang wajib ta'itikad tanyoe. Karena meunyoe Allah geurafa' hijab, sungguh akan takalon Allah yang sebenarnya yang laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ka. Ka, lanjut Ibnu Athaillah lom, "Ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqid li ubudiyatik, litakuna li nida'il haq mujiban wa min hadratihi qariban." Ini menyangkut dengan tema atau judul jih, yaitu agar mudah menyambut panggilan Allah. Bagaimana kita agar mudah dalam menyambut panggilan Allah, harus membuang dulu segala sifat-sifat yang tidak baik. Ukhruj, keluar kamu. Cara teubiet jih nyang keuh dengan riyadhah dan mujahadah. Riyadhah, latihan atau penggemblengan. Mujahadah dengan cara melawan sifat-sifat yang tidak baik. Keluar kamu daripada sifat-sifat kemanusiaan kamu. An kulli wasfin, daripada tiep-tiep sifat munaqid nyang kontradiksi bagi menghambakan diri kamu, bagi penghambaan diri kamu. Litakuna, supaya adalah kamu, linida'il haqqi, bagi panggilan Allah yang maha benar itu yang mengijabah, memperkenankan. Wa min hadratih, dan daripada hadrahnya Allah yang maha benar, qariban, itu dekat. Keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu, setiap sifat, dari setiap sifat yang menyalahi atau kontradiksi dengan ubudiyahmu, supaya mudah bagimu menyambut panggilan Allah yang maha benar, dan supaya mudah bagimu mendekatkan diri ke hadapan-Nya. Nyan inti daripada kalam hikmah. Tentu yang namanya sifat basyariah itu akhlak yang kontradiksi dengan ubudiyah. Pakon sifat manusia nyoe kontradiksi dengan ubudiyah? Karena na dua perkara. Na dikarenakan tanyoe terikat até dengan akhlak-akhlak binatang, kan. Akhlak binatang nyan deh syahwat butun, syahwat faraj. Dan na yang berakhlak dengan akhlak syaitan. Lagèe teukabur, hasut, dengki, ghadab dan lain sebagainya. Jadi akhlak manusia yang zamimah nyoe hana leupah daripada dua. Na yang berhubungan dengan akhlak syaitan, na yang berhubungan dengan akhlak binatang. Akhlak binatang deh syahwat perut, syahwat faraj, makan, minum, ngon seks. Ya, akhlak binatang. Na akhlak syaitan, teukabur, hasut, ria, dengki, amarah dan lain sebagainya. Nyan sifat-sifat yang memang, peue istilah jih nyan, manusiawi. Maka meuhana taboh sifat nyan, nyan bertentangan ngon penghambaan diri tanyoe kepada Allah. Ausaful basyariyah al-muta'alliqah bi amriddin nau'ani. Sifat-sifat kemanusiaan yang ada hubungan dengan perkara agama itu ada dua macam. Ahaduhuma, salah satu keduanya, ma yata'allaqu bi zahiril abdi wa jawarihi. Barang yang menyangkut dengan zahir hamba dan anggota tubuh. Dianya itu amalan, amalan zahir. Wasani, yang kedua, barang yang berhubungan dengan batin hamba dan hatinya, wahia al-uqud. Uqud nyoe jamak dari aqdun, aqdun ikatan, uqud sesuatu yang mengikat hati. Jadi na dua perkara, sifat manusia na dua macam. Ini yang berhubungan dengan agama lé, terlepas pada persoalan dunia. Pertama, na yang menyangkut dengan tubuh atau zahir hamba. Itu amalan-amalan yang geupeugah lam fikih, ya, sembahyang, puasa, haji, beujakeuet dan lain sebagainya. Wasani, yang kedua, na yang berhubungan dengan batin dan hati, yaitu tentang uqud atau uqud perkara-perkara yang mengikat hati tanyoe. Amma ma yata'allaqu bi zahiri, adapun barang yang berhubungan dengan zahir hamba dan anggota tubuhnya, maka terbagi dua alam. Salah satu daripada barang yang berhubungan dengan zahir tubuh manusia, itu yang cocok akan perintah, dinamakan akan taat. Dan yang kedua, barang yang bertentangan akan perintah, dinamakan akan maksiat. Jadi barang buet yang takluk, buet geutanyoe, sifat tanyoe hamba yang berhubungan dengan zahir badan atau anggota badan, na terbagi dua. Na yang cocok lagèe geupeurintah lé syarek, geuboh nan taat, na yang mukhalafah lagèe peurintah syarek, geuboh nan maksiat. Wa amma ma yata'allaqu bi batini, adapun barang yang menyangkut dengan batinnya si hamba dan hatinya, maka terbagi pula kepada dua macam. Ahaduhuma ma wafaqal haqiqah, salah satu daripada dua macam itu barang yang sesuai akan hakikat, akan kebenaran, dinamakan akan iman dan ilmu, keyakinan. Wasani, yang kedua, barang yang bertentangan akan hakikat, dinamakan akan nifak, munafik, wa jahlan, dan kebodohan. Jadi persoalan akidah, persoalan yang menyangkut dengan batin, yang menyangkut dengan hati, na dua macam. Na yang muwafaqah ngon hakikat, geuboh nan iman dan ilmu, na yang mukhalafah, geuboh nan nifak dan jahil. Wan nadharu fi ma yata'allaqu bi zahiril abdi yusamma fil istilah tafaqquh. Memperhatikan pada perkara yang berhubungan dengan lahiriah fisik hamba dinamakan pada istilah akan tafaqquh. Belajar ilmu fikah. Belajar ilmu fikah berarti memberi perhatian kepada persoalan yang menyangkut dengan lahiriah fisik seorang hamba. Wan nadhru fima yata'allaqu bi batinih yusamma fil istilah tasawuf. Memperhatikan pada persoalan yang berhubungan dengan batin hamba dinamakan pada istilah akan tasawuf. Jadi tasawuf pada istilah nyang maksud inoe, nyang keuh memberi perhatian penuh kepada persoalan yang berhubungan dengan batin dan hati. Fahadzanil amrani huma kulliyatul abdi. Maka ini dua perkara, persoalan batin dan persoalan zahir, itu majmuk daripada hamba. Kulliyah majmuk. Komplit. Komplit seorang hamba na dua, zahir dan batin. Amalan zahirnya butuh kepada fikih, amalan batinnya butuh kepada tasawuf. Nyang nyan sagai, sabab hana nyang keulhèe. Meunyoe kon zahir, batin. Hana wasitah kan, hana perantara antara zahir dan batin. Meunyoe kon zahir ka keu batin. Zahir, amal zahir nyang keuh perlu belajar fikih, amal batin perlu belajar tasawuf. Hana nyang keulhèe. Maka kheun hadzal amrani kulliyatul abdi, majmuk dari seorang hamba atau hamba yang komplit, komplit hamba nyang keuh dua perkara nyan, hana perkara keulhèe. Wa zahiruhu tabi'un li batini, bermula zahirnya hamba itu mengikuti bagi batinnya hamba. Sifeut zahir tanyoe diikot kiban sifeut batin. Maka jih lam kalam hikmah likot ka lheueh geupeuingat ureueng nyan kah? Apa yang tersembunyi dalam hati akan teraktualisasi dalam dunia nyata. Akan dimanifestasikan. Wujud zahir geutanyoe merupakan manifestasi daripada batin. Kiban alam zahir tanyoe nyan wujud daripada alam batin tanyoe. Nyoe batin gèt, nyan akan nampak pada dunia lahir. Gèt, nyoe batin brok akan nampak brok pada dunia lahir. Maka kheun zahirun tabi'un, ho meunoe, gadoh lom. Tabi'un li batini. Sabab nyang kontrol lam batin deh. Kan istilah ureueng tanyoe kheun nyan cit ka meunan lam até, cit nyan cit na lam até, kuman pandai teubiet bak babah. Ma zahara fika, ma fika zahara ala fika. Apa yang ada pada hati kamu akan dinampakkan di atas mulutmu. Ma fika zahara ala fika. Kiban lam até meunan teubiet bak babah. Bid darurah, mesti hanjeuet han. Bermula zahirnya hamba itu mengikuti bagi batin hamba bid darurah, mesti. Hanjeuet han, han lepas. Mesti zahir ikot kiban batin. Mana ko até geubrok, tapi bak lahé gèt nyan tasannok kheun. Tasannok nyan bersikap pura-pura, kon ubé buet. Ya hakikat nyang ubé buet droe, zahir mengikuti batin. Ma peugèt-peugèt droe bak lahé, tasannok kheun. Tasannok nyan termasuk sifat hati, ti merubah diri penampakan luar mantong. Dalam hana tarubah. Li'annal qalba huwal malik, karena hati itu raja. Wal jawarih junuduh wa ra'iyatuh. Anggota tubuh badan itu tentara raja dan rakyatnya. Hati sentral, hati raja. Anggota tubuh, tentera dan rakyat. Wa min sya'nir ra'iyah ta'atul maliki. Kedudukan atau posisi rakyat itu harus patuh dan taat kepada raja. Fima ya'muru bihi, pada apa yang diperintahkan raja dengannya, wa yanha anhu, dan geularang lé raja daripadanya. Maka meunyoe raja gèt, teuntèe akan geupeurintah nyang gèt. Meunyoe raja brok, akan geupeurintah nyang brok. Ha, maka perilaku zahir mencerminkan batin, kiban batin tanyoe. Ka, wa qad nabbaha ala hadzal makna, dan sungguh ka lheueh geupeuingat ateueh ini maksud oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haitsu qal, kira-kira neusabda lé Rasul, "Inna fil jasad mudghatun." Sesungguhnya pada tubuh itu ada segumpal daging. Maksud segumpal daging inoe hati. "Idza saluhat saluhal jasad." Apabila bagus segumpal daging tersebut, baguslah tubuh secara menyeluruh. "Fa idza fasadat fasadal jasad kullu." Dan apabila rusak segumpal daging tersebut, rusaklah tubuh secara menyeluruh. Ala lil istiftah, diketahui olehmu, makna i'lam. Ketahui olehmu apa segumpal daging itu, wa hiya al-qalb. Dia segumpal daging itu, itulah hati. Wa silahul qalbi inama yakunu bi taharatihi anis sifatil madhmumah. Nyang kali hadis. Bermula bagusnya hati, hanya saja ada ianya bagus hati, bitaharatihi, dengan mensucikannya hati pada sifat-sifat tercela, kulliha, seluruhnya sifat tercela, daqiqiha wa jaliliha. Yang halus sifat tercela dan yang rayeuknya sifat tercela. Wa hadhihi hiya sifatul munaqidah lil ubudiyah. Dan ini sifat-sifat tercela, itulah sifat-sifat yang kontradiktif lil ubudiyati, bagi penghambaan diri. Pane sifat-sifat tercela nyan? Min ausafil basyariyah, daripada sifat-sifat kemanusiaan yang diisyarah kepadanya sifat-sifat tersebut oleh muallif Syekh Ibnu Athaillah, semoga geubri rahmat akannya lé Allah Taala. Wa hiya allati tasummu sahibaha bisimatin nifaq wal fusuq. Dianya sifat-sifat yang kontradiksi dengan penghambaan diri, itulah sifat-sifat yang meracuni pemiliknya dengan racun kemunafikan dan racun kefasikan. Di sifat-sifat tercela yang na pada manusia, itu sifat yang memberi racun kepada pemilik sifat tersebut. Tanpa disadari, pemiliknya mati hati secara pelan-pelan karena ka diberi racun. Fahiya kasiratun. Dianya sifat-sifat tercela yang meracuni pemiliknya dengan racun munafik dan racun fasik, itu banyak. Umpama kibri, takabur, batarul haq, menolak kebenaran. Wal ujubi, dan umpama ujub, ujub isti'zam ibadat, menganggap agung ibadat tanyoe. Ujub nyoe meunyoe di tingkatan ureuëng arif tinggi lom. Malah watée geuibadat meunyoe mantong melihat peranan diri dalam beribadat, ujub. Meunyoe tanyoe awam ujub, teuntang ibadat, soe seumayang nyoe, hai droe lôn seumayang. Ha, tapi hana taanggap seumayang tanyoe hayeue, sehingga hana taanggap remeh keu ureuëng laén. Nyan hana kheun ujub. Nyang kheun ujub taanggap ibadat tanyoe hayeue that, peue ureuëng laén ibadat dan ibadat tanyoe nyang hayeue, laén meugeuteurimong lom teuntée. Nyan ujub bak awam. Nyan ujub bak ureuëng arif tinggi lom. Watée geuibadat meunyoe mantong geukalon buet droe geuh, peranan geuh nyan kon Allah semata-mata, nyan ujub. Karena ujub nyan isti'zam ibadat. Isti'zam ibadat, menganggap agung ibadat geuh nyan. Tapi kon mantong geukalon peranan diri geuh nyan dalam beribadat. Ha, nyan mantong geukira ujub. Nyan termasuk sifat tercela. Wa riya, riya berarti penampakan. Penampakan, menampakkan. Ha, teuntang ibadat untuk menampakkan dikeue ureuëng laén, dah hakikat jih kan keu lagée nyan. Biasa malam milik hana rawatib, maka dalam masjid na rawatib. Ha. Hal nyan wa sum'ah, sum'ah, kan ingin berkembang, ingin tersiar. Amalan kebaikan geutanyoe ingin tersiar. Tersiar berarti didengar lé ureuëng. Sum'ah dari sama', sama' kan deungoe. Atau na istilah lam kitab laén kan tasmi'. Tasmi' nyan ti sabab lawan daripada bunoe, meunyoe riya ingin menampakkan, meunyoe tasmi' ingin memperdengarkan. Berarti peue nyang ta amalan kebaikan tapeubuet lé tanyoe, beuteupeue lé ureuëng. Ya, nyang hana i gampông watée tapeubuet ureuëng nyan minimal na ideungoe. Ha, nyang na i gampông ka ikalon. Kadang na nyang hana teupeue ureuëng nyang hana i gampông sabab geudeungoe, ka jipasoe lam koran, pasoe bak media kan. Nyan untuk peureukeun galak keu sum'ah kan. Sum'ah nyang galak ideungoe-deungoe. Tersiar berita kebaikan geutanyoe. Wal hikdi, dendam, wal hasad dan dengki. Nyang hikdu wan karhun syadid, benci yang sangat nyan kheun hikdu, dendam bahasa Aceh. Dendam membara. Ha, meunyoe hasad, hasad nyan dengki, na, tamanni zawal nikmat. Meunyoe hikdu bunoe, nyan karhun syadid, benci yang sangat. Nyoe hasad hana benci sangat, tapi na keinginan tanyoe nikmat nyang na bak gob beugadôh. Wa hubbil jah, dan teucontoh lom sifat tercela, hubbil jah, cinta kepada kedudukan atau pangkat. Ambisius kan. Ambisius untuk meraih kedudukan dan pangkat, nyan kheun hubbul jah. Wal mal, dan ambisius untuk mendapati harta. Nyan ya rayeuk-rayeuk. Wa yatafarra'u an hadhil usul furu'un khabisah. Dan bercabang daripada ini pokok oleh cabang-cabang yang keji. Nyang bunoe sifeuet até nyang teucela, nyang rayeuk, teukabô, ujub, riya, sum'ah, hikdu, hasad dan hubbul jah wal mal, Tapi nyan bercabang, na cabang-cabang. Ha. Na cabang, na cabang lom teuk. Atau na sub-sub cabang lom yub. Pane teuma cabang-cabang jih? Minal adawah, daripada permusuhan. Seunang watée susah gob, susah watée seunang, seunang gob. Wal baghdha, baghdha nyan amarah atau kebengisan kan. Kebengisan dan sakit hati terhadap ureuëng, nyan kheun baghdha. Tadzallul lil aghnia, menghina diri bagi orang-orang kaya, termasuk penyakit tercela. Istihqar fuqara, menganggap remeh orang fakir. Tarki tsiqah bimaji'ir rizki, tinggal keyakinan dengan datang rezeki. Hana percaya, ragu. Hai tem yakin deuh keu geubi rezeki lé Allah. Rezeki na dua, na rezeki seutôt tanyoe, na rezeki seutôt jih. Han yakin deuh keu rezeki nyang tukang seutôt tanyoe. Sehingga beranggapan nyoe hana usaha sapeue, sapeue kon. Hana tam bisnis bacut sapeue hase. Jangankan ata nyang haleue, mata hareuem payah tamita. Nyan sering bak ureuëng-ureuëng awam ucapkan. Nyan termasuk kata-kata nyang seharus jih tanyoe harus tahindari, kadang-kadang hana tasadari taucapkan, lagée haba bunoe kan. Jangan ganggu nerakaku na. Nyan sering cit, jangankan ata haleue, mata hareuem payah tamita. Nyan karena penyakit até bunoe, tarkus tsiqah bimaji'ir rizki. Hana lé keyakinan até dengan datang rezeki, sehingga peue nyang na lam até nyan teraktualisasi lam ucapan. Maka ma fika zahara ala fika. Karena lam até tanyoe hana lé yakin kepada rezeki geubi Tuhan, sehingga terucap bak mulut, jangankan ata haleue, mata hareuem payah tamita. Ho kalam. Wa khaufi suqutil manzilah min qulubil khalqi, takut, khawatir jatuh manzilah, jatuh posisi atau kedudukan daripada hati makhluk. Watée na gosip atau isu-isu yang menebar, sehingga rela tapeuteubiet péng untuk tasogok wartawan bék kapasoe lam koran. Ha. Karena ya teuh hana dihormati lé ureuëng, ka bocor truk kheun, ka bocor rahasia, nyoe ya teupeue lé manusia han dihormat lé, hana lé kedudukan tanyoe lam, hana lé simpati ureuëng keu tanyoe. Ya teuh hilang rasa simpati manusia keu tanyoe, nyan termasuk penyakit até. Wasyuhhi wal bukhli, kikir dan bakhil. Nyoe syuhi nyoe, beda syuhu ngon bukhlun. Nyoe syuhu nyoe syiddatul hirsi ala syai' wal istiqsa fi tahsilih. Brat that loba ateueh sesuatu dan abéh peuabéh cara untuk mendapat sesuatu, nyoe kheun syuhu. Meunyoe bakhil, mana infak, tatheun daripada menyumbang watée kana. Jadi inti jih syuhu nyoe qabla husul, bakhil ba'da husul. Yoh gohlom na ingin untuk tamita taraih adak jih ubena beukeue tanyoe mantong. Ha, meuseu geubi keuseumpatan meuseu lé camat atau lé geuchik, meuseu gampông nyan geubagi-bagi. Nyoe droeneuh tugaih peugét kueh, droeneuh tugaih peugét tagun bu. Untuk ekonomi na, geuatur ekonomi meuseu. Hana, tanyoe ingin dak jih mandum taborong keudroe teubek roh gob. Kueh pih beu tanyoe peugét, bu pih beu tanyoe peugét. Nyan na laén lom, tugaih laén lom, pu peugleh meunasah. Trok bak nyan urusan tanyoe. Dia kan dah bagi. Gleh meunasah tajok lah keu aneuk muda nyang hana buet, nyang peungangguran. Bék taborong keudroe teuh mandum. Nyan kheun syuhu. Ureuëng nyang model meunan syahih kheun. Syuhu nyan hirsun ala tahsili syai'. Loba di ateueh menghasilkan sesuatu. Syiddatul hirsi. Brat that loba, dak jeuet keu geutanyoe mandum taborong, nyan kheun syuhu. Bakhil, tamana infak, imsak. Tatheun droe pada infak, han tatem jok keu gob, nyan kheun bakhil. Jadi inti jih, syuhu nyoe qabla husul, meunyoe bakhil ba'da husul. Yoh gohlom na, adak jih bék rhot keu gob beu geutanyoe mandum, nyan kheun syuhu. Watée kana, adak jih beu mantong bak tanyoe bék ilée keu gob, nyan kheun bakhil. Nah, kan beda syuhu ngon bakhil. Tulil amal, panyang angan-angan. Le that konsep, planning. Planning hana depu-depu tu. Kaki mantong inoe bak tanoh, planning ka trok langét. Wal asyri, asyri nyan bersukaria yang melewati batas sampai mengkufuri nikmat. Tena nikmat bacut peugét pesta pora. Peugét parti nyoe, peugét parti jih. Ha. Baru na meunang proyek saboh, ka peugöt acara makan-makan keudéh u Sabang. Na meunang proyek lom ka keudéh u Bali. Hantom peureunah na keinginan tajak umrah pakon han sigoe dari laba usaha nyang na nyan. Nyoe hana. Teuma geubri nikmat lé Tuhan, berpesta pora. Nyang kadang-kadang pesta pora nyang dilakukan nyan sampai batas mengkufuri nikmat. Nyan kheun asyar. Ureuëng nyang berperilaku lagée nyan al-asyir kheun. Nyan makna asyar. Mungkin lam tasawuf buet na peugah kan, lam tafsir akhlak hana. Di asyar nyan, yaitu sifat sukaria yang melewati batas sampai mengkufuri nikmat. Wal batar, dan termasuk sifat tercela lom batar. Batar, tughyan bin nikmat, penyalahgunaan nikmat, nyan batar. Tughyan, tughyan durhaka, durhaka dengan nikmat. Nikmat nyang geubri lé Allah, kön tasyukur, kön taimplementasikan lam bentuk ibadat keu Allah. Tapi nikmat nyang geubri lé Allah nyan tasalahgunakan, nyan kheun batar. Nyoe asyar bunoe pesta pora, beria, wal ghilli wal ghasyi, dan penipuan. Wal ghasyi, dan tipu daya. Beda jih meunyoe ghilli, menipu sidroe ureuëng nyang didasari karena kedengkian, karena dendam, sehingga tatipu jih untuk tapeuceulaka jih, nyan kheun ghillun. Nyoe ghisyun nyan hana meucéh karena na didasari lé kedengkian. Peungeuet gob, kita peungeuet bak meukat nyan, peungeuet bak timbangan, nyan ghisyun. Kai dia kheun bai' nyang la ghisya fih. Nyoe ghillun nyan penipuan nyang na didasari kedengkian. Wal mubahah, mubahah membanggakan diri, wa tasannu, sikap berpura-pura, wal mudahanah, mudahanah menjilat, istilah inoe. Jameun bermakna meuminyeuk-minyeuk, dari duhnun, duhnun minyeuk. Glue, minyeuk-minyeuk na glue. Ureuëng glue kan han leupah tamat. Ha. Meunyoe ureuëng meusifeuet meuminyeuk-minyeuk, nyan gobnyan deuho rab. Bagian bubé 2 jam. Bagian bubé 2 jam. Keunoe rab keudeh. Cuma istilah bahasa Aceh. Nyang mudahanah kheun. Nyang biasa ngon pemerintah ureuëng mudahanah menjilat. Barang kapeue geutem, penting maksud gobnyan ipeutrok. Nyang mudahanah sifeuet menjilat nyang termasuk penyakit até, wal qaswah, kreueh até. Teuta-eu hamba-hamba Allah nyang laén-laén atau nyang fakir-fakir hana rasa iba untuk membantu, nyan kheun kreueh até. Wal fadhadah, fadhadah kejam. Wal ghilzah, kasar. Wal ghaflah, leungah. Wal jafa, jafa nyan kasar atau berpaling. Hana jih tanyoe hana, maka buah Nabi deh lam hadis, barang gasoe ék haji hana ziarah lôn, faqad jafani, maka sungguh ka diberlaku kasar terhadap lôn, ka diberpaling daripada lôn. Ha, cucu tahu makna. Fadhadah kejam, ghilzah kasar, ghaflah leungah. Leungah até le lalo. Hana hak-hak droe teuh sebagai hamba, hana meutingat pih. Lalée droe teuh. Wal jafa, jafa berlaku kasar atau berpaling. Wat taisy, taisy nyan gegabah atau kurang hati-hati. Sabab manusia nyoe, wa kanal insan ajula. Gegabah, kurang hati-hati. Nyan taisy, taisy makna jih gegabah atau kurang hati-hati. Meunyoe fadhadah bunoe kasar tutur kata. Atau meunyoe lam bahasa Indonesia biasa ikheun kurang ajar. Kurang ajar nyan ureuëng nyang gasa su, nyan fadhadah. Meunyoe ghilzah nyan gasa perasaan. Perasaan gasa. Fadhadah gasa kejam suara. Kasar tutur kata nyan fadhadah. Ulama. Wal ajlah, ajlah tergesa-gesa. Nyoe taisy bunoe, kurang hati-hati atau gegabah. Ajlah han tergesa-gesa. Wal hiddah, hiddah han kemarahan. Nyang makna dari hiddah kan tajam. Setajam silet. Di kemarahan. Wal hamiyah. Hamiyah memandang rendah orang lain atau kelompok lain. Fanatik pada diri sendiri atau kelompok sendiri. Ta'assub. Hamiyah fanatik. Fanatik nyan, fanatisme nyan termasuk penyakit até. Di tanyoe MUDI, meunyoe kon MUDI sapeue kon. Nyang laén hana beutôi, nyang beutôi cit beumudi. Nyan kheun hamiyah. Penyakit até, fanatisme nyan termasuk penyakit Penyakit hati. Sehingga gara-gara fanatik nyan menganggap orang lain tidak benar, menganggap hanya yang benar diri sendiri. Wa dhaiqis sadri, dhaiqis sadri nyan sempit dada. Dada maksudnya até. Makna sempit até, ciut hati. Watée na teujadi barang kapeue bagah that meurasa pesimis. Ciut hati, nyan kheun sempit até atau sempit até, sempit dada. Goncang, teujadi goncang até, teuhadapi saboh-saboh hal bala atau beuncana, ka pesimis ju tanyoe, hana peue-peue. Nyan teuh na permintaan tanyoe hana geupeutrok, meurasa pesimis, nyan kheun sempit até. Até dah hana luwah. Bahasa Arab, dhaiqus sadri. Qillatir rahmah, sedikit perasaan kasih sayang. Hana kasih sayang keu hamba, teukalon makhluk Allah, boh binatang, boh manusia, kureueng rasa kasih sayang. Qillatil haya, sedikit malu. Sabab meunyoe tanyoe kureueng malée, nyan le berpotensi atau mendorong tanyoe kepada melakukan kejahatan sabab hana malée. Wa tarkil qanaah, meninggalkan sikap qanaah atau rasa puas. Karena salah satu kunci bahagia yaitu qanaah pada apa yang telah kita miliki. Peue nyang ka geumiliki sabe hana meurasa seb. Karena geutanyoe manusia, sifat geutanyoe selalu melihat orang lain bahagia. Orang lain pun meunan melihat kita yang berbahagia. Pakon timbul nyan? Karena hilangnya sikap qanaah. Karena tidak pernah merasa puas pada apa yang kita miliki, sehingga menganggap orang lain lebih bahagia daripada kita. Nah, ureueng laén lagée nyan cit, ureueng laén dianggap tanyoe lebih bahagia dari jih. Jadi hantom pernah taanggap droe teuh bahagia, taanggap leubeh gob sabe. Taanggap gob sabe nyang bahagia, tanyoe menderita. Nyan karena kurangnya sifat qanaah. Malah kon kurang, ka tatinggai taböh sifat qanaah. Hubbir riyasah, galak menjadi pemimpin, galak tanyoe beuikeue, beutanyoe dumpeue. Sehingga meunyoe tanyoe hana ibi keuseumpatan, ka ngambek, ha? Ka hana tatem jak lé. Wa talabil ulu, mencari pangkat yang tinggi, galak beumanyang. Segala-segala sesuatu beutanyoe beumanyang bahôi maulana, ha? Intisar lin nafsi idza nalaha dzillu. Membela, intisar nyan dari intasara, teurimong bantuan, tawaah. Pembelaan atau membela, membantu bagi nafsu apabila dicapai akannya nafsu oleh kehinaan. Nah, lam kitab laén, intisar lin nafsi nyoe lawan daripada afu, memberi maaf. Watée na salah gob atau ka hina jiwa tanyoe, dianggap remeh lé gob, dihina, disakiti lé gob, han tabri maaf, tabela jiwa teuh. Jiwa ka yue balah. Di untuk tabela, tapeuturot lagée keinginan nafsu. Apabila nafsunya mendapat kehinaan. Nyan kheun intisar lin nafsi, apabila mendapat akannya nafsu oleh kehinaan. Nah, contoh laén lom termasuk intisar lin nafsi, mesti tanyoe di saat tapeubuet maksiat. Tapeubuet maksiat mendapat perkara nyang jeuet keu ganjai, malée, nah. Tabela nafsu tanyoe. Takheun bak nafsu. Perjuangan, perjuangan. Leupah dak mé ureueng inong sigoe. Lheueh boco ban Honda rhot ranté lom. Nah. Malée lom bak ureueng lewat gurée teuh lom nak yue kalon. Cukup malée hana pat dah. Ampai lam tanoh talô. Nyan kan ka mendapat kehinaan kan? Termasuk penyakit até, intisar tabantu, takheun bak até. Perjuangan, bro. Perjuangan, bro. Jadi singoh dah peubuet lom sabab perjuangan tanggap, nyang perjuangan nah. Singoh peubuet lom. Padahai nyan aba-aba keu geutanyoe bèk talanjut lé. Nyan hana gèt nyan, nyan droeneuh ka malèe geubuka aéb lé Tuhan gara-gara neupeubuet keusalahan. Neuseutop bèk neulanjut lé, nyan teuguran lé Tuhan. Tapi hana taintisar, tabantu nafsu tanyoe. Ha, tabela. Itu termasuk penyakit até. Nyang sering terjadi bak leubeh ureueng muda-muda. Wa dzihabi milkin nafsi idza rudda alaihi qaulu, dan hilang memiliki atau mengekangi jiwa apabila ditolakkan di atasnya akan ucapan. Teuh patéh haba dan lé gob ka peusimih tanyoe sang hai takendali lé droe teuh ka merasa minder, merasa hana dihargai. Ya, nyan termasuk penyakit até sehingga hana jeuet peugah sapeue. Tiep-tiep lé gob peujah hana neumarit mah, ka lheueh peugah rasa hana item deungoe. Hai gob peugah lé hana iboh yum sagai suro. Nyang gadoh memiliki nafsu, gadoh memiliki hati atau jiwa, apabila ditolakkan di atasnya akan ucapan. Ila ghairi dzalik, hingga lain demikian, minan nu'utidz dzamimah, pada sifat-sifat yang keji, wal akhlaqil la'imah, dan akhlak-akhlak yang tercela. Nyang pakon sampai timoh sifat-sifat yang tercela saat nyoe cukup jai. Wa aslu furu'iha wa unsur yanabi'iha innama huwa ru'yatun nafsi wa ridha anha. Bermula sumber cabangnya akhlak-akhlak tercela dan unsur-unsur, bermula pokok cabangnya akhlak-akhlak tercela dan unsur sumbernya akhlak tercela. Yanabi' nyan tempat terbit. Yanabi'ul Ulum wal Hikam ni nah. Yanabi' sumber. Bermula pokok cabangnya akhlak tercela dan unsur-unsur yang menjadi sumbernya akhlak tercela, hanya saja dianya itu hanya melihat nafsu dan memperturut atau ridha, senang, anha padanya nafsu, dan mengagungkan kedudukan nafsu dan meninggikan perkara nafsu. Istilah Aceh nyang karena tapeuturot nafsu. Timoh peunyakét-peunyakét até hana gét karena tapeuturot nafsu. Artinya karena memandang kedudukan nafsu. Tapeuturot ih, tapeurayeuk. Karena na até tanyoe lagée raja, karena raja nyan, ya raja nyang brok kan, dipengaruhi lé nafsu, tapeuturot lagée lakée nyang leubeh. Fa bihadzihil umur, maka dengan sebab ini, memandang nafsu dan memperturut nafsu, mengagungkan kedudukan nafsu, kafara man kafara, nafaqa man nafaqa, asa man asa. Jadi kufur orang yang kafir, jadi munafik orang munafik, dan bermaksiatlah orang yang bermaksiat. Pakon jeuet keu kafé ureuëng gara-gara ru'yatun nafsi wa ridha anha. Pakon jeuet keu munafik ureuëng gara-gara ru'yatun nafsi wa ridha anha. Pakon ureuëng bermaksiat gara-gara ru'yatun nafsi wa ridha anha. Kon ru'yatullah. Geutanyoe meunyoe deuh takalon Allah, walau maksiat nyan dosa kecil, tapi nyang deuh kebesaran Allah. Kon kecilnya maksiat, tapi besarnya orang yang engkau maksiat. Ha. Nyan karena ru'yah Allah. Tapi tanyoe kon ru'yah nafsi, nyang deuh takalon nafsu dan tapeuturot ridha dengan nafsu. Maka jih, alah hana peue dosa ubit. Ha. Phon lé hana peue dosa ubit. Dudoe baru membawa kepada dosa rayeuk. Maka na geupeugah lam kalam-kalam hikmah, bila tanyoe taturuti semua perbuatan mubah, maka lam tasawuf buet mubah mantong han geubi peubuet mandum. Miseue na mubah 10 boh, nyan bék man 10 tapeubuet. Tatheun droe tabacut, limong mantong ka jeuet. Bék tapeubuet man 10. Karena meunyoe tanyoe tapeubuet buet mubah mamandum, bina nyang geubolehkan lé agama tapeubuet mamandum hana tatheun droe bacut, teujeureumus tanyoe keupada nyang meukruh. Watée buet meukruh hana tatheun droe bacut, teujeureumus tanyoe keupada nyang hareuem. Watée buet hareuem hana tatheun lé droe, teujeureumus tanyoe keupada keukufuran. Ha, guna inti jih di talo-talo. Ka. Wa khala'a min unuqihi ribqata ubudiyah li Rabbi azza wa jalla man khala'a. Dan dengan sebabnya mengagungkan nafsu, memperturut nafsu, khala'a man min unuqihi, mencabut ianya seseorang daripada lehernya ribqatal ubudiyah, akan tali penghambaan bagi Tuhannya oleh orang-orang yang ka mencabut. Makna ribqah ubudiyah, itanyoe kon lé, karena meunyoe takira ubé buet, tanyoe lagée ibarat binatang. Geuikat bak takue teuh, geuhue teuh. Ha. Berarti tanyoe penghambaan kepada Allah, na ikatan, ribqah nyan talo ikatan. Na ikatan ubudiyah bak leher teuh. Watée tanyoe ka tamaksiet kepada Allah, takufur atau menjadi munafik, berarti ka tatanggalkan tali ikatan nyan, ka taploh tali ikatan nyan. Hasbama, lebih-lebih lagi, atau pada tempat sekira-kira, geukheun akannya lé muallif Syekh Ibnu Athaillah, semoga birahmat akan Allah Taala, bi asri hadza, dengan sesudah ini. Wa sya'nus sufi innama huwa nadhru fima yutahhiruha wa yuzakkiha min anwa'i riyadhat wal mujahadat. Bermula kedudukan ulama tasawuf atau kedudukan orang-orang sufi Hanya saja dia itu memperhatikan pada apa yang dapat menyucikan akan nafsu dan membersihkan akan nafsu daripada segala macam-macam latihan, wal mujahadat, dan bentuk perlawanan. Karena lagée tapeugah uroe nyan, sabab dalam melakukan pembersihan nafsu untuk mujahadah dan riyadah, lam tasawuf untuk ukeue na istilah takhalli dan tahalli. Takhalli dan tahalli. Karena untuk memperbaiki hati mesti na dua boh tugas. Tugas takhalli dan tugas tahalli. Takhalli teuntée membersihkan hati daripada sifat-sifat yang tidak baik. Cara membersihkan hati daripada sifat-sifat yang tidak baik ada enam cara nyang ka lheueh peugah sigoe uroe nyan. Pertama, dengan membiasakan membaca Al-Quran beserta tadabbur, tadabbur makna. Nyan cara pertama membersihkan hati dalam rangka tugas takhalli. Yang kedua, membiasakan perut dalam keadaan lapar dan haus. Yang ketiga, qiyamul lail. Yang keempat, taubat atau meminta ampun kepada Allah pada waktu sahur sementara manusia yang lain sedang nyenyak tidur. Yang kelima, bergaul dengan orang-orang baik dan orang-orang yang saleh. Bak na peugah lé Fudail bin Iyad, "Man jalasa ma'a sahibil bid'ah lam yu'tal hikmah." Barang siapa galak duek-duek ngon sahib bid'ah, tidak diberikan hikmah, ilmu yang bermanfaat. Maka salah saboh kunci memperbaiki, membersihkan hati, bergaul dengan orang-orang baik dan orang-orang hamba-hamba Allah yang saleh. Kemudian terakhir, cara untuk membersihkan hati, makanan halal, minuman halal, pakaian halal, kendaraan halal, rumah halal, dan istri halal. Nah, semua harus serba halal. Nyan cara untuk memperbaiki hati. Enam boh cara untuk memperbaiki hati dalam rangka takhalli, membersihkan hati pada segala sifat-sifat yang tercela. Kan, waqad bayyanu, dan sungguh peunyata lé mereka itu, ulama sufi, turuqa dzalik, akan cara-cara demikian, fi kutubihim, dalam kitab-kitab mereka itu. Yang termasuk dalam sampaikan saya. Qala Syekh Abu Talib, kheun Syekh Abu Talib Al-Makki, semoga ridha lé Allah daripadanya, "Fala yakunul murid badlan hatta yabdal." Fala yakunul murid badlan hatta yubdil. Maka tidak adalah murid itu menjadi badal. Badal nyoe sang la'alla nyang maksud inoe aulia. Sabab na badal lam kamus nyang bermakna al-karim asy-syarif. Baik badal lam zamon, lé badalun iwadun ganti. Kita tengok dalam zamon sampai tengok tu. Ha? Makna badal, makna badal, badalun iwadun ganti di dalam zamon raf'un. Lain na badal makna lain, na makna badal al-karim asy-syarif, orang mulia, orang-orang mulia. Lagi. Aulia Allah badal sikit. Tidak adalah murid itu menjadi orang mulia hatta yubdil, sehingga mengganti ia dengan segala makna-makna sifat rububiyah akan sifat ubudiyah. Ma'ani daripada sifat ketuhanan tagantoe bak sifat ubudiyah. Sifat ketuhanan nyang keu lagée kibru, ha kan? Meninggikan diri, takabur, nyan sifat seorang Tuhan, wajar Tuhan. Mak ila, wajar tanyoe tabersifat dengan sifat ketuhanan, tabersifat lé geutanyoe nyang jati diri dan tugas tanyoe menghambakan diri. Hana wajar, kurang ajar kira. Jadi tagantoe sifat-sifat Rabb, sifat-sifat Tuhan menjadi sifat-sifat hamba. Dan mengganti akan akhlak syaitan bi ausafil mukminin, dengan sifat-sifat orang beriman. Wa tabai'al bahaim, dan mengganti akan tabiat-tabiat binatang dengan sifat malaikat ruhaniin. Ruhaniin keu lagée Jibrail, sifat-sifat malaikat. Pane ma'ani-ma'ani nyang daripada zikir dan ilmu. Fa indaha, maka ketika ada sifat-sifat tersebut, yakunu badalan mukarraban, ada hamba tadi atau murid tadi itu menjadi badal orang-orang mulia yang didekatkan kepada Allah. Ha, kan resep jih. Selamat mencuba. Qala, berkata lom Abu Talib Al-Makki, "Wa tariqu ila hadza," bermula cara kepada ini. Kiban metode jih. Bermula cara kepada ini, bi ayyamlika nafsah, Dengan bahwa memiliki, memiliki, mengekangi, mengontroli, memanage keunoe. Dengan bahwa memiliki yang seorang akan dirinya. Beu tamanage droe dilée. Fabimilkiha, maka dengan tamiliki diri, taskharu lahu, tunduk ianya diri baginya si murid, wa yusallitu alaiha, dan menguasai ianya si murid ateuehnya diri. Jadi, tanyoe tamiliki nafsu, bék nafsu imiliki tanyoe. Tanyoe nyang menjadi manajer bagi nafsu, bék nafsu menjadi manajer bagi tanyoe. Nyoe nafsu jeuet keu manajer tanyoe, ya tole jih. Tapi nyoe tanyoe jeuet keu manajer nafsu, tanyoe tapeutundok jih dan tanyoe atô jih. Akan cara. Ka, maka dengan memilikinya nafsu, tunduk ianya nafsu baginya si murid dan menguasai si murid artinya nafsu. Fa in aradta an tamlika nafsak. Nyan ta beutôi kon nun. Fa in aradta an tamlika nafsak, maka jika kamu kehendaki akan bahwa kamu miliki akan diri kamu, fala tumallikha, maka jangan kamu beri kepemilikan, jangan kamu tamlik akannya nafsu. Meunyoe tanyoe taneuk miliki nafsu, bék tabi milék keu jih, ha, makna jih. Makna fala tumallik, bék tabi hak milék keu jih. Ngon tamlik barang, nah, tamlik barang kan tabi hak milék keu ureuëng laén. Nyang beureukan HP nyan tanyoe tatamlik keu gob. Ha. Jadi, maka jika kamu ingin memiliki nafsu, maka jangan kamu beri hak milik akannya nafsu. Berubah enteuk, ka lé milék tanyoe, ka jeuet keu milék jih. Nyan tumalik bék tamlik na, tem phom. Fa in aradta an tamlika nafsak fala tumallikuha. Maka jika kamu berencana untuk memiliki nafsu kamu, maka jangan kamu beri milik akannya. Wa dhayyiq alaiha, dan persempit olehmu akan ruang di atasnya nafsu. Tapeusempit ruang, ruang peue kheun, ruang lingkup nafsu nyan tapeusempit. Bék tabi rauh, tatôb rauh. Bék tabi keuseumpatan. Wala tuwassi' laha, dan jangan kamu peuluwah artinya nafsu. Tapeusempit ruang, tapeusempit ruang jalan, ruang geurak nafsu, bék tabi keubebasan untuk pergerakan nafsu. Nyang makna wala tuwassi' laha. Fa in malakatha. Ha. Fa in malaktaha malakatka. Maka jika engkau memberi hak, memberi milik akannya nafsu, memberi kekuasaan akannya nafsu, malakatka, dikuasai akan kamu, dimiliki akan kamu. Nyoe tanyoe tatamlik keu jih, nyan jih akan milék tanyoe. Nyang leubeh gét, tanyoe tamilék jih. Bék tanyoe tabi hak milék keu jih. Di ruang geurak nafsu nyoe tatôb. Seudapat mungkin tatôb ruang geurak nafsu, jangan tabri keubebasan. Sabab nafsu nyoe saban lagée aneuk miet, wan nafsu katifli deh. Sama lagée aneuk miet jih. Aneuk miet kan tabi ruang geurak, tabebaskan kan. Iék jua-jua teuh, watée teuh. Maka jika engkau memberi milik akannya nafsu, niscaya dimilik di nafsu akan engkau. Wa illam tuzayyiq alaiha ittasa'at alaika. Dan jika tidak engkau beri kesempitan ruang gerak ateueh nafsu, niscaya terbebas ruang gerak ianya nafsu di atas engkau. Wa in aradta adz-dzafra biha fala tu'ridha, nyan tu'rid kon ya'rid. Maka jika kamu kehendak akan mendapat kemenangan atau kelepasan biha dengannya nafsu, maka jangan kamu datangi akannya nafsu lihawaha, bagi keinginannya nafsu. Jadi, fala ta'rid, maka jangan kamu peudatang, jangan kamu datangi akan nafsu bagi keinginannya nafsu. Di merencana neuk zafar. Zafar nyoe kan nyoe bak harta ideh tacu secara peue kheun nyan. Hana kalon-kalon lé po keunan, sidang na utang bak ureuëng. Tapreh laloe ureuëng nyan tacok teut. Maknanya kheun zafar. Di meunyoe rencana taneuk rebut nafsu, nyan bék tabi sagai keuseumpatan atau tabuka peuluang keu nafsu untuk mendatangi keinginan nafsu. Wa habisha an mu'tadi malaimiha, dan tahan olehmu akan nafsu daripada adat malaimiha, perkara-perkara yang cocok ngon nafsu. Sipeukara-peukara nyang cocok ngon nafsu, peue atra nyan beutatheun, bék tabeuturot. Adat malaimiha. Tahan olehmu akannya nafsu daripada adat malaimiha, adat-adat yang malaim. Mulaim nyan muwafiq atau munasib, munasabat. Mulaim ni. Teuheun olehmu dari akan nafsu daripada kebiasaan-kebiasaan yang cocok ngon nafsu. Fa illam tumsikha intalaqat bika. Maka jika kamu tidak menahan akannya nafsu, niscaya lepas nafsu dengan kamu. Ihu dan tanyoe lheueh. Wa in aradta an taqwa alaiha, dan jika kamu berkehendak bahwa kamu kuat di ateueh nafsu, mana taqwa mengatasi. Jika kamu berkehendak bahwa kamu dapat mengatasi ateueh nafsu, fa adhifha, maka lemahkan olehmu akan nafsu, biqat'i asbabiha, dengan memutuskan semua sebab-sebab yang menimbulkan nafsu, wa habsi mawadiha, dan menahan segala unsur-unsur yang berpotensi datangnya nafsu. Wa illa, dan jika kamu tidak mau, qawiyat alaika, kuat nafsu mengalahkan kamu, fasara'atka, maka akan membanting ia akan kamu. Jadi, meunyoe tanyoe hana tem peuleumah, hana tem peutalo nafsu, ka keuh seubalek jih nafsu akan dipeutalo, ibanting geutanyoe. Intaha, habéh kalam Syekh Abu Thalib Al-Makki. Fa idza qama bidzalikal murid alal wajhil ladzi rasamuhu lahu, waltazamal wadhaifal lati amaruhu biha, tahara qalbuhu wa tazakkat nafsuhu wa tasafat bi mahasini sifat allati tuzayyinuhu bainal ibad. Maka apabila teudong atau kokoh tetap, apabila kokoh dengan demikian oleh si murid, ateueh cara-cara yang ka lheueh geugambarkan oleh mereka itu ulama sufi akannya si murid baginya cara, atau akannya cara baginya si murid, waltazama, dan konsisten ianya si murid akan tugas-tugas, wadhifah-wadhifah yang ka geupeurintah lé mereka itu ulama sufi akannya murid dengannya wadhifah-wadhifah, niscaya sucilah hatinya si murid dan bersihlah nafsunya si murid, dan bersifat si murid, bersifat nafsunya si murid, bimahasini sifat, dengan yang elok-elok daripada sifat, sifat allati yang menghiasi akannya si murid, bainal ibad, yang di antara kalangan hamba-hamba yang lain. Jadi, meunyoe tatem peubuet lagée arahan nyang ka geusampaikan lé ulama sufi bunoe, nyan tanyoe akan mendapat kesucian hati dan kebersihan jiwa, dan tanyoe akan bersifat yang menghiasi geutanyoe di antara hamba-hamba. Wa yanalu biha min qurbi rabbih, dan meraih ianya si murid dengannya sifat-sifat tadi daripada kedekatan dengan Tuhannya. Ghayatal murad, akan seabé-abé maksud. Fayadhhar hina idzin alaihi asarun hamidah. Oh watée geutanyoe ka ék tabersihkan jiwa dan tasucikan nafsu, bersifat dengan akhlak-akhlak terpuji, maka akan nampak ketika itu ateuehnya si murid oleh bekasan-bekasan terpuji. Nampak tu sifat-sifat efek atau konsekuensi daripada apa nama? Bersifat dengan akhlak terpuji. Jadi na dampak. Apa dampak dari sifat atau akhlak terpuji? Minat tawadhu' lillah, tawadhu' untuk Allah. Kon tawadhu' bagi harta, kon tawadhu' bagi manusia. Wal khusyu' baina yadayh, tenang jiwa dan raga tanyoe di antara hadapan Allah. Teungoh ibadat keu Allah, hana teuingat keu peue laén. Ya kan? Ladôm na nyang rumpok peumaté peue wan su HP lam teungoh ibadat. Nah, tuwoe geuteugon silent. Ka itamong telepon, ureueng telepon, mendeh li telepon sigoe hana angkat, ka ipiôh ilée, hana itelepon ju aju sambong. Boleh na HP ilée lam teungoh seumayang nyoe. Baik, dia ingat surah fikah kan, yang penting bék lhée goe mutawaliyat. Nama gerak hana lhée goe mutawaliyat, hana bupu. Jadi HP-HP meureumpok seutée lam seumayang. Jadi, hana kon khusyuk baina yadayh. Jadi dampak daripada akhlak mulia, akhlak terpuji bunoe, tawadhu' lillah, khusyuk baina yadayh, tenang jiwa dan raga tanyoe di antara hadapan Allah, wa ta'zim li amrih, merasa agung, menganggap agung li amrih, bagi perintah-perintah Allah. Peue mantong nyang menjadi perintah Allah nyan number one, nomor utama. Wal hifzi li hududih, dan menjaga, memelihara diri bagi batasan-batasan Allah. Buet-buet hareuem nyang ka geubatas lé Allah nyan hanjeuet langkahi, tajaga bék talangkahi. Nyan dampak daripada akhlak mulia bunoe. Wal hibah lahu, takut bagi Allah. Beda hibah, hibah nyoe takut nyang dibarengi lé rasa takzim, nyan kheun hibah. Sebab manusia segan, kon takut karena ye. Nyang geutanyoe ye keu peurampok kan hana rasa takzim keu jih. Nyoe hibah kan takut nyang dibarengi lé rasa takzim. Wal khaufi minhu, nyang leubeh umum. dan teumakot daripadanya Allah. Wa tazallul li rububiyatih, dan merasa hina geutanyoe bagi ketuhanannya Allah. Geutanyoe sebagai hamba, Allah sebagai Rabbun tanyoe, tazallul, hina geutanyoe. Tabandeng ngon Allah sebagai Rabbun. Ikhlas fi ubudiyatih, ikhlas geutanyoe dalam ibadat keu Allah. Ridha bi qadhaih, merasa senang dengan keputusan Allah. Ru'yah minnah lahu alaihi fi man'ih wa i'taih, memandang anugerah bagi Allah ateuehnya si murid dalam pencegahan Allah dan pemberian. Watée talakée geubri, taanggap nyan anugerah. Watée talakée hana geubri, taanggap nyan anugerah. Geubi pih tasyukur, hana geubi pih alhamdulillah. Nyan meunyoe ka dampak daripada akhlak mulia nyoe. Ru'yah minnah, menganggap anugerah atau nikmat bagi seseorang, bagi Allah ateueh seseorang dalam pemberian man'i nyan geuteugah hana geubi, dalam penegahan Allah, wa i'taih, dan dalam pemberian Allah. Wa yattasifu fima baina khalqih, dan bersifat ianya si murid bunoe, dampak daripada jih berakhlak mulia, bersifat fima baina khalqih, di kalangan makhluk Allah, pada barang di antara makhluk Allah, bir ra'fah war rahmah, dengan sifat ra'fah dan rahmah. Ra'fah nyoe mubalaghah pada rahmah. Karena meunyoe ra'fah, daf'ul makruh wa izalatid darar. Termasuk ra'fah nyoe menghilangkan sesuatu yang tidak diinginkan dan menghilangkan kemudaratan. Meusti tanyoe tabantu ureuëng tajok péng, nyan rahmat kheun, sayang. Ha, meusti na ureuëng laén nyang meularat udeb geuh, peurumoh ka tireh. Tajak tempel rumoh ka tireh, nyan ra'fah kheun. Di ra'fah nyoe jih khusus, leubeh umum rahmat. Nyoe ra'fah nyoe khusus rahmat nyang khusus kheun, yaitu dafa' makruh wa izalah darar, menghilangkan sesuatu yang dibenci dan menghilangkan kemudaratan. Di tanyoe meunyoe tapeugadôh kemudaratan bak ureuëng laén, nyoe kheun sifeuet ra'fah. Tapi meunyoe ta-in'am, ha, tabi nikmat keu ureuëng laén, nyoe kheun sifeuet rahmat. Di rahmat nyoe leubeh umum gai, tanawul kepada ata bunoe, tanawul kepada in'am. Meunyoe ra'fah, nyan rahmat khassah, teuh makna rahmat khassah, rahmat khusus. Makna jih itu rahmat pada menghilangkan makruh dan menghilangkan kemudaratan. Nyan ra'fah. Dengan makhluk Allah, dia bersifat ra'fah dan bersifat rahmah. Wal lain war rifqi, dan bersifat lain dan rifqi. Yang makna tetap lemah lembut mandum. Lain ni, lain kan lemah lembut, lana, lainon. Tapi yang maksud inoe, meunyoe rifqi, antara lain dan rifqi nyoe umum dan khusus. Meunyoe bak muamalat, lam rangka pergaulan tanyoe ngon manusia, nyan item sapat, na lain dan na rifqi. Alian meunyoe bak lidah dan bak até nyan lain tok, hana rifqi. Arti mulut tidak kasar nyan kheun lain. Tuturan haba hana gasa nyan lain kheun. Nyoe rifqi nyan lam rangka muamalah, bergaul tanyoe ngon makhluk. Sikap kheun, sikap atau kepribadian geutanyoe lembut nyan kheun rifqi. Nyoe tuturan dan buet geutanyoe lam bergaul ngon manusia lembut nyan kheun lain. Di beda-beda beu meunan. Nyoe lain khusus pada muamalah, baik ngon ucapan atau ngon perbuatan. Nyoe rifqi nyan bak muamalah tok-tok. Ka, wa sa'ati sadri, luwah dada, nyan lawan daripada sempit dada bunoe. Jadi hana mudah pesimis watée tahadapi sesuatu goncangan dalam hidup. Wal hilmi, hilmi murah hati. Hilmi meunyoe makna droe teugeue lam tasawuf, tarkul intiqam ma'al qudrah alaih. Tinggai membalas, menindak beserta sanggup ateueh menindak. Tena ureuëng laén menyakiti geutanyoe, meunyoe taneuk balah sanggup, hana yo teuh. Dan na ngon peue tabalah, tapi tatheun droe han tabalah, nyan kheun halim. Ureuëng nyang bersifat lagée nyan kheun halim, hilmu. Nyang mana hilmu? Tarkul intiqam ma'al qudrah alaihi. Alian wal ihtimal, ihtimal kuat sabar. Sabar nyan kon sabar biasa, tapi sabar nyang kuat, nyan ihtimal. Ihtimal menanggung. Wasiyanah, Siyanah, menjaga kehormatan. Nazahah, nazahah, bersih daripada perbuatan-perbuatan yang kotor. Tajaga droe teuh. Amanah, amanah di kepercayaan, amanah tanggung jaweueb nyoe. Sikah, ya, sikah di percaya, sikah di percaya dan lego. Ya, amanah nyan tanggung jaweueb dalam rangka, peukena dijok sesuatu, misalnya tugaih-tugaih atau barang kapeue nyang geutanyoe amanah. Ha, terjemahan bebas meunan nyoe, amanah tanggung jaweueb, nyoe sikah na rasa percaya. Nyoe sikah nyan bak ureuëng nyang hana ijok tugaih sapeue. Amanah nyan biasa bak ureuëng nyang diberi beban, ditugaskan. Maka lagée bak puan teuh, anak isteri, harta, nyan keu amanah. Nyoe sikah nyan hana tugaih sapeue dari ureuëng laén, tapi göt percaya tanyoe, jeuet percaya. Nyoe amanah nyang ka leubeh khusus. Amanah dan sikah. Wal atfi, atfi nyan perasaan iba atau simpati. Jadi kalau ureuëng laén meularat na perasaan iba, nyan atfi. Wa ta'anni, ta'anni pelan-pelan. Wal waqar, waqar wibawa. Was sakha wal jud, sakha wal jud pemurah. Nyang mandua makna dalam kamus pemurah. Tapi na beda. Meunyoe sakha lembut dengan manusia ketika diminta. Meunyoe jud kasratul ata min ghairi su'al. Ha, kan beda. Meunyoe sakha nyan lembut dengan manusia watée na ureuëng lakée, watée na ureuëng lakée tajok, hana tatheun, nyan geukheun pemurah. Meunyoe jud, nyoe di ateueh sakha. Kasratul ata min ghairi su'al, hana soe lakée teutap tajok. Hana tapreh geuh lakée. Hana tapreh geupeugah pengumuman gampông geulakée sumbangan bacut sapo, hana tapreh, langsong ta-eu putra membutuhkan, tasumbang aju walau hana geulakée. Nyan kheun jud. Leubeh rayeuk lom martabat jud ketimbang sakha. Sakha preh lakée lé. Sehingga meunyoe tanyong lé gob, pakon hana neujok, hana lakée bukon jok. Geupreh lakée lé. Nyoe jud hana preh lakée jih. Ha, leubeh rayeuk tingkatan jud. Wal haya, dan dalam sifat-sifat mulia, yaitu haya, malu. Wal basyasyah, basyasyahan berseri-seri wajah. Wajah yang berseri-seri. Ha, alian teuh meurumpok ngon ureuëng senyum, kan? Sabab tabassum fi wajhi akhi sadakah. Tersenyum dan meurumpok ngon saudara yang sesama Islam, geukira sadakah. Nyan kheun wajah berseri-seri, basyasyah. Bék peurokon, bék wajah keulam. Nyang pok ngon ureuëng hai jimeu pih. Ya. Na ada ureuëng nyang kan, lalu dah peukhém geukhem. Nah, di wajah geuhi saboh macam, ya teuta-eu, nyan tapeukhem han geukhem lom. Ha. Nyan hana gét, ha. Nyang gét basyasyah, berseri-seri. Wan nasihah, nasihat iradah kebaikan. Na rencana untuk kebaikan. Wasalamah sadrah, selamat dada, yang maksud jih hati. Makna selamat dada, adam iradah syar ba'da ma'rifatih. Nah, dalam kitab tasawuf laén tuléh makna selamat kalbi atau selamat dada. Inna salamatal kalbi takunu min adami iradati syar ba'da ma'rifatih. Kejahatan ka geuturi, toh-toh kejahatan, tapi hana punya niat untuk mengerjakan. Maka kejahatan nyoe kon hanya karena kesempatan, tapi karena ada niat dari pelaku. Nah, beurah ni. Beurah lé soe Bang Napi. Ha. Jadi, makna salamah sadri, até gobnyan salamah, afiah, terbebas até, sejahtera. Hana niat nyang kon-kon untuk melakukan kejahatan. Nyan kheun salamah sadri. Kejahatan geuturi nyang geuteupeue toh buet-buet jahat, tapi hana pernah na niat untuk ingin mencoba. Nyan kheun salamah sadri. Nyan sifat mulia nyan. Keu hana geuturi teupeu, kadang hana geuturi, kadang hana geuteupeue. Kadang lagée ureuëng tiek peugah meuseue, kadang hana geuteupat mangat lom, kaji hana geupeubuet. Ha. Nyang geuteupat mangat, geuteupeue nyan buet mangat, buet nyang cocok nafsu, tapi geutheun droe dan hana pernah punya niat pih untuk geupeubuet. Nyan kheun salamah sadri. Salamah sadrah. Ila ghairi dzalik, hingga lain demikian. Min akhlaqil iman, daripada akhlak-akhlak iman, allati yanalu bihal abdu ghayatas sa'adah wal husna waz ziyadah. Yang diraih dengannya akhlak-akhlak tersebut oleh seorang hamba akan puncak kebahagiaan, wal husna, dan kebaikan, wa ziyadah, dan tambahan lom. Biasa keu ziyadah hana teupeu lam ileumèe Allah sabab. Keu na tambahan-tambahan atau bonus-bonus nyang laén akan geubri lé Allah. Ya. Qultu, lôn kheun keu Teungku Ibnu Abbad, wa hadzanil ma'nayani humal ladzani yu'abbiru anhuma a'immatus sufiyah radhiyallahu ta'ala anhum bitahalli wa takhalli. Ini dua boh makna, ta ini dua boh makna meunoe. Yaitu sifat tercela dan sifat terpuji. Ini dua boh makna yang keduanya dua perkara yang geuibarat daripada keduanya lé pemimpin-pemimpin sufi. Semoga Allah meridhakan nibak mereka itu dengan tahalli dan takhalli. Artinya takhalli, takhalli nyan khulwah, khulwah kan sunyi deh. Takhalli mensunyikan diri, ya, nai. Takhalli anis sifatil madhmumah, menanggalkan diri daripada sifat-sifat tercela, wa tahalli, dan menghiasi diri dengan sifat-sifat terpuji. Tahalli dari hulli, hulli kan perhiasan atau pakaian. Takhalli dari khalwat, khalwat sunyi. Takhalli berarti menanggalkan diri daripada sifat tercela, tahalli menghias diri dengan sifat-sifat terpuji. Nyang geupeugah likot bunoe, nyang keu nyan nyang geumaksud lé ulama sufi dengan tahalli dan takhalli. Wa yu'abbiruna anhum aidan bitazkiyah wa tahliyah. Dan na geuibarat lé mereka itu a'immah sufi daripada dua perkara bunoe lom dengan tazkiyah dan tahliyah, nyang beda istilah sagai. Berarti tazkiyah peusuci droe daripada sifat nyang hana gét, tahliyah hias droe dengan sifat nyang gét. Wa huma haqiqatus suluk alladzi yu'abbiruna anhu aidan. Keduanya adalah hakikat inti daripada suluk yang ibarat lé mereka itu daripadanya suluk pula. Nah, ureuëng nyang cok lafai ringkas suluk tu kheun. Peue makna suluk? Takhalli daripada sifat yang tidak terpuji, tahalli dengan sifat terpuji. Atau na istilah lain tazkiyah dan tahliyah. Wa sata'til isyaratu ila kaifiyati dzalika inda qaulihi laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairun sairin. Lagi akan datanglah petunjuk kepada cara demikian ketika kheun Ibnu Athaillah bak akhé jilid 2 andeuet, laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairus sairin. Kalaulah tidak ada tempat bagi nafsu, maka pasti tidak ada orang yang melakukan perjalanan. Pakon ureuëng hamba nyoe na melakukan sairin, sehingga na sairin na wasilin, karena ada tempatnya nafsu. Seandainya nafsu ini tidak punya medan, mayadin jamak pada midan, midan nyan fadha, tempat yang luah. Seandainya nafsu tidak punya tempat, orang tidak perlu melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Karena yang membentengi, yang membuat jarak perjalanan antara si hamba dengan Allah, nafsu. Nyoe nafsu hana tempat, hana halaman, hana kota jih. Hana peureulée tanyoe beurangkat, cit ka trok bak Allah, peue beurangkat lom. Ha. Maka makna laulal mayadin nufus ma tahaqqaqa sairus sairin. Kalaulah tidak ada tempat bagi nafsu, maka pasti tidak orang yang melakukan perjalanan kepada Allah. Na peureulée jak, peue jak meusabab ka trok tu. Nyang jak kan nyang gohlom trok. Ka trok peue jak lom. Bèk minyeuk mantong madum tajak-jak. Fa idza sahha lil murid hadza safar. Maka apabila telah betul bagi si murid oleh ini perjalanan perantauan, wanqalaba minhu ila afdal mustaqar, dan berbalik si murid, minhu daripada perantauan meunoe kepada seutama-utama tempat tetap. Meunoe tanyoe lakukan perjalanan menuju kepada Allah. Watée ka trok bak tempat kan ka taduek inan, tadiami inan, hana lé tajak. Berbalik daripadanya safar menuju kepada yang paling utama tempat tetap. Tahaqqaqat ubudiyatuh li rabbih. Niscaya telah memastikanlah penghambaannya si hamba, pastilah penghambaannya si murid bagi Tuhannya. Falam yamlikhu ghairuh. Maka hana dimiliki akannya si hamba oleh selain Tuhan. Walam yastariqhu siwah, dan hana diperbudak akannya si murid oleh selainnya Tuhan. Meunyoe tanyoe talakukan perjalanan menuju kepada Allah dan tanyoe ka trok bak tempat tetap yang paling afdal, berarti penghambaan geutanyoe kepada Allah ka 100%. Watée nyan kheueh tanyoe baru hana lé dimiliki lé dunia nyang laén selain Allah, dan tanyoe watée nyan hana diperbudak oleh selain Allah. Wartaqa fil qurbi min rabbih ila asyrafi mahal, dan naik tingkatan ianya si murid tadi pada kedekatan daripada Tuhannya ila asyrafi mahal, kepada semulia-mulia tempat. Fayakunu hunaka manzilah wa maswah. Maka adalah si hamba di sana, di tempat yang paling mulia, itulah rumahnya, wa maswah, maswah maudhi' iqamah, tempat berdiamnya. tempat tinggal. Fayakunu hina idzin, watée tanyoe ka posisi lagée nyan, maka adalah hamba ketika itu lagée geupeugah lé pengarang. Kiban geupeugah lé pengarang meunoe, "Linida'il haqqi mujiban," bagi panggilan Allah yang Maha Benar itu mujiban, memperkenankan. Baru kira tanyoe ureuëng nyang memperkenankan, ureuëng nyang mengsahuti panggilan Allah. Nyang mantong diperbudak lé dunia, mantong diperbudak lé nafsu, berarti geutanyoe gohlom geukira ureuëng nyang hakikat, yang sebenar-benarnya mengsahuti panggilan Allah. Li'annahu idzaka munadih, karena hamba nyang ka trok bak posisi nyang mulia lagée bunoe, ketika itu munadihi bi ismil abdi. Karena bahwa Allah yang Maha Hak, ketika itu hamba ka trok bak posisi mulia, itu yang memanggilnya hamba dengan nama hamba. Fayaqulu lahu, maka geukheun lé Allah baginya, si hamba bunoe, "Ya abdi, wahai hambaku." Nyan beutôi-beutôi hamba. Wajar Allah geuhôi hamba. Itanyoe tageuhôi ya abdi lé Allah, payah dipertanyakan lé, peue beutôi hamba Allah? Kadang kon hamba Allah, hamba harta. Ha. Jadi, maka jih ureuëng nyang beutôi-beutôi geupanggil lé Allah dengan nama hamba, nyang keuh hamba lagée cerita tanyoe. Maka geukheun lé Allah baginya hamba, "Ya abdi, hai hamba lôn." Fayujibu hina idzin. Maka dijawab ketika itu lé si hamba maulah akan Tuhannya dengan nama Tuhan. Fayaqulu lahu, maka ikheun lé si hamba baginya Tuhan, "Labbaik ya Rabbi. Aku memperkenankan panggilanmu, wahai Tuhanku." Allah geuhôi tanyoe ya abdi, taseuôt tanyoe ya Rabbi. Labbaik, labbaik. Aku memperkenankan panggilanmu, wahai Tuhanku. Nyan beutôi. Ma didakheun ya Rabbi, geukheun malaikat, "Kadzabta, bohong kamu." Wahai Tuhan keu Allah, droe kamoe Tuhan ngon harta, droe kamoe Tuhan ngon donya. Beutôi hai Tuhan keu Allah. Jadi nyang beutôi-beutôi Allah geuhôi hamba keu tanyoe beutôi, tanyoe pih tahôi Tuhan keu Allah beutôi, nyang keuh hamba nyang ka trok bak makam bunoe. Fayakunu sadiqan fi ijabati. Maka ada ianya hamba itu jujur, benar jih pada ijabahnya. Nyang taseuôt, "Ya Rabbi," beutôi. Sabab tanyoe beutôi-beutôi tameutuhan ngon Allah, hana tameutuhan lé ngon donya. Mutahaqqiqan, lagi ada si hamba bunoe memastikan pada nisbah, pada hubungannya. Ka tapeugah hubungan di. Peue hubungan tanyoe ngon Allah, tanyoe abdun, Allah Rabbun. Nyang meudeh kan meukeulabée na jeulaih. Tapeugah droe hamba. Dalam perilaku tanyoe kon hamba Allah. Tapeugah Allah Rabbun. Dalam perilaku tanyoe kon Allah sebagai Rabbun. Hawa nafsu sebagai Rabbun. Nyang penting hana tahakok nisbah kan. Jadi, meunyoe ka ék tapeuikhlas droe, tapeutrok droe bak makam nyang sempurna tanyoe, nyan baru tahakok nisbah, baru pasti nisbah. Nisbah tanyoe sebagai hamba, Tuhan sebagai Rabb, Allah sebagai Rabbun. Maka adalah hamba pula ketika itu min hadratihi qariban, daripada sisinya Tuhan itu dekat. Liwujudi bu'dih an nafsih, karena ka wujud ba'idnya si hamba dari nafsunya hamba. Nafsu allati, yang siteungoh daripada keadaan nafsu itu berpaling daripadanya hadrah Tuhan dan melarikan diri pada hadrah Tuhan. Meunyoe tanyoe toe ngon nafsu, jiôh ngon Allah. Meunyoe tanyoe jiôh toe ngon Allah, jiôh ngon nafsu. Baru tanyoe na ma'a hadrah Rabbi, di sisi Tuhan, meunyoe tanyoe ka jiôh ngon nafsu. Sabab sya'an nafsu lari dan berpaling daripada hadrah Tuhan. Meunyoe tanyoe mantong tahambakan diri keu nafsu, pasti iplueng daripada hadrah Tuhan. Hai tem toe ngon Tuhan. Fa idza aqamahul haqqu ta'ala maqamal ubudiyah, maka apabila ka geutetapkan akan hamba bunoe lé Allah yang Maha Benar bak posisi ubudiyah, posisi penghambaan diri kepada Tuhan, wa haza martabal qurbi min hadrati rububiyah, dan meraih ia akan kedudukan dekat daripada sisi ketuhanan, kana mahfuzan, ada hamba tersebut dipeliharakan min iqtihamil auzar, daripada mencebur diri atau menganggap remeh dosa-dosa. Nyang kinan baru ata nyang tapeugah beurokon ulama nyoe mahfuz, malaikat dan nabi maksum, ulama mahfuz, ulama kiban. Ha, ulama nyang ka geupeugah oleh Ibnu Athaillah, yang telah mampu menemukan jati dirinya sebagai hamba, menghambakan diri kepada Allah semata-mata tanpa menghambakan diri kepada dunia. Nyang keu watée nyan baru geutanyoe mahfuz, geujaga lé Allah, geulindungi han teujerumus dalam dosa. Ha, ada ianya hamba itu mahfuz min iktiham. Iktiham nyan na makna ihtikar. na makna khaudun, na makna mencebur, na makna ihtikar, menganggap remeh. Menganggap remeh dosa atau mencebur diri dalam dosa. Muyassaran alaih a'malul akhyar. Lagi hamba yang tadi telah dimudahkan di atasnya akan amalan-amalan orang-orang terbaik, amalan-amalan akhyar. Wa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ha, setiap orang dipermudahkan untuk apa dia diciptakan. Artinya, dicipta keu jadi orang baik akan dimudahkan dalam menempuh jalan terbaik. Dan yang diciptakan untuk menjadi orang jahat akan dipermudahkan untuk menuju pada jalan yang jahat. Mutahalliyan fid zahir wal batin, lagi hamba yang tadi telah terhias zahir dan batinnya. Bi asyrafil hulli, dengan semulia-mulia perhiasan. Kon lahé tok terhias. Nah, terhias lahé tok batin hana, tasanok kheun. Sikap berpura-pura. Muhtadiyan, ihtadha, ihtadha memperoleh. Muhtadiyan lagi hamba tersebut memperoleh bi fadilatit tasyabbuh, dengan keutamaan menyerupai diri, bil mala'il a'la, dengan makhluk Allah yang memenuhi alam atas. Siapa makhluk Allah yang memenuhi alam atas? Para malaikat. Ya, tanyoe ka ék tingkatan lagée geupeugah likot tanyoe, tanyoe berarti ka tasyabbuh dengan para malaikat. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ka tanyoe juga geukira bahagian daripada malaikat. Ha, manusia tapi manusia berhati malaikat. Ha. Ka, jiôh laju tinggai sang. Hai dah jiôh dah kheun je leh. Oh ka. Ha, muhtadiyan bi fadilatit tasyabbuh. Lagi memperoleh ianya hamba dengan keutamaan tasyabbuh bil mala'il a'la. Mala' nyan sesuatu yang memenuhi kheun mala'. Mala'il a'la berarti makhluk Allah yang memenuhi alam atas, alam tinggi, yang ke malaikat. Qala Allah azza wa jal, kheun Allah azza wa jal, "Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun, yusabbihunal lail wan nahar la yafturun." Orang-orang yang di sisi Allah, itu para malaikat, la yastakbirun, tidak pernah angkuh mereka itu daripada menghambakan diri kepada Allah. Wa la yastahsirun, dan tidak pernah letih mereka itu. Yusabbihunal lail wan nahar, bertasbih mereka itu sepanjang malam dan hari. La yafturun, tidak pernah berhenti-henti. Futur lemah. Tidak pernah berhenti-henti. Nyang kian para malaikat. Tanyoe meunyoe ka ék taék bak posisi bunoe, berarti ka tasyabbuh dengan seperti ureuëng nyan. Ureuëng nyang geupeugah lé Allah lam ayat, "Wa man indahu la yastakbirun an ibadatihi wa la yastahsirun." Dan kheun Allah Taala lam, "Innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi." Ha, sesungguh orang-orang yang di sisi Tuhan kamu tidak merasa angkuh mereka itu daripada mengibadat Tuhan, daripada beribadat akan Tuhan, menghambakan diri kepada Tuhan. Wa yusabbihunahu, dan bertasbih mereka itu akannya Tuhan, wa lahu yasjudun, dan baginya Tuhan sujud mereka itu semua. Wa qala azza min qail, berkatalah Allah yang Maha Mulia, ha, nisbah nyang kheun, nyan min zaidah. Asai roi wa qala azza qailan, berkatalah Allah yang mulia Allah, nisbah nyang kheun. Min ziyadah, azza min qail. La ya'sunallaha ma amarahum, tidak bermaksiat mereka itu akan Allah, akan apa yang diperintah oleh Allah akan mereka itu, dan melaksanakan oleh mereka itu akan apa yang diperintahkan akan mereka itu. Famartabat ubudiyah analathum hadhil khususiyah. Maka bermula martabat ubudiyah, martabat menghambakan diri kepada Allah, analathum hadhil khususiyah. Itu memberi, anala a'ta, memberi akan mereka itu akan ini keistimewaan. Wa kadzalika man tasyabbaha bihim. Demikian juga akan orang-orang yang menyerupai dengan mereka itu. Martabat ubudiyah yang hakikatnya bak para malaikat. Karena mereka itu la ya'sunahu ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakikat ubudiyah, martabat ubudiyah yang sebenarnya pada malaikat. Meunyoe dum para malaikat yang beribadat kepada Allah non-stop bisa meraih kedudukan istimewa, demikian juga orang yang menyerupai diri dengan para malaikat. Inna tasyabbuha birrijal falahu, menyerupai diri, berusaha untuk meniru-niru, menyerupai dengan orang-orang yang mendapat kemuliaan, falahun, kemenangan. Jadi para malaikat mendapat martabat ubudiyah, tanyoe tapeuseurupa droe dengan malaikat, nyan juga mendapat kemuliaan. Lagée ureuëng nyan mendapat kemuliaan. Demikian juga orang yang menyerupai diri dengan mereka itu. Pat taseurupa droe ngon para malaikat, fi mahasini sifatihim, pada yang elok-elok pada sifat mereka itu. Pane man nyang beuseurupa droe deungon malaikat, min safwati sufiyah, daripada orang-orang terbaik daripada kaum sufi. Safwah nyan, safwah kulli syai' ma safa minhu wa khalasa. Na makna safwah ahsanuh wa akhyaruh. Yang terbaik dan yang terbagus, yang safwah. Safwah sufiyah, sufi-sufi terbaik. Jadi sufi-sufi terbaik nyang keu orang-orang yang tasyabuh ngon para malaikat. Cuma nyang na beda, pat beda sama malaikat ngon sufi-sufi terbaik. Illa anna haula mahfudun la ma'sumun. Kecuali bahwa sungguh mereka itu sufi-sufi terbaik itu mahfud, bukan maksum. Ala ma istalahu alaih, di ateueh barang nyang ka geupeugah istilah lé mereka itu, artinya barang nibak geupeubeda bainal hifzi wal ismah, di antara pemeliharaan wal ismah dan penjagaan. Kiban beda, wal farqu bainahuma, bermula beda antara keduanya maksum dan mahfud. Dianya itu barang nyang geupeugah akannya lé Imam Abu Qasim Al-Qusyairi radhiyallahu taala anhu, anal maksuma la yulimma bidzambin albattah. Bahwa sungguh orang maksum itu tidak berbuat dengan dosa sekali-kali. Nyang bidzambin kan yadznubu. Yulimmu dari alamma, alamma bidzambin, alamma berbuat. Bahwa sungguh orang maksum itu tidak pernah berbuat dengan dosa sekali-kali. Wal mahfud, bermula mahfud, qad tahsulu minhu himmat. Terkadang-kadang hasil baginya daripadanya si mahfud oleh hasrat. Na keinginan, walau hana geupeubuet. Nyan meunyoe mahfud. Mahfud yaitu orang yang terkadang-kadang hasil daripadanya oleh hasrat, keinginan. Wa qad yakunu lahu fin nudrah zalat. Terkadang-kadang ada baginya si mahfud dalam situasi yang nadir, jarang-jarang, dalam waktu yang jarang-jarang oleh kesalahan. Na terjadi kesalahan, tapi jareueng that. Walakin la yakunu lahu israr, tetapi tidak ada baginya si mahfud israr, penetapan diri atas kesalahannya. Langsung taubat. Ulaika allazi yatubuna ila Allah min qarib. Mereka itu mahfud, itulah orang-orang yang bertaubat kepada Allah dalam waktu dekat. Meunan lheueh peubuet salah langsung taubat. Wa qad wasafallahu ta'ala ibadahu dzawit takhsis ulit tathhir wat tamhis fi ayatin karimah bi sifatin jalilah azimah. Dan sungguh geusifeuet lé Allah Taala akan hamba-hamba-Nya yang mempunyai keistimewaan, mempunyai kesucian, wat tamhis, dan mempunyai sifat menjauhkan diri pada perbuatan-perbuatan tidak baik. Tamhis nyan tangki maknanya, tangkiyah. Naqqa dia kan menjauhi. Pat geuseubut sifat nyan lé Allah lam ayat-ayat yang mulia dengan sifat-sifat yang rayeuk, azimah lagi yang agung. Wa a'adda lahum, dan geupeursiap lé Allah untuk mereka itu di ateueh demikian khairatin jasimah, akan kebaikan yang besar. Wa qala ta'ala, maka kheun Allah Ta'ala, wa ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, allazi yamshuna 'alal ardi haunan, hamba-hamba yang berjalan mereka itu di ateueh bumi, haunan, dalam keadaan rendah hati. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Apabila bercakap akan mereka itu oleh orang-orang bodoh, berkata mereka itu salaman, akan kata-kata yang baik. Hana geujak deuet ureueng. Na deuet meudua-dua geuh teuma nyang ka geudeuet. Ila qaulihi, hingga kheun Allah Taala, khalidina fiha, hasunat mustaqarra wa muqama. Nyang mulai bak ayat 63 sampai ayat 76 surat Al-Furqan. Ha, nginan geusifeuet lé Allah tentang hamba-hamba. Na tuléh lé inoe. Geupeugah ila na. Ha, dimulai dari ayat 63 surah Al-Furqan sampai ayat 76. Nyang keu bak ayat 76, khalidina fiha, kekal mereka itu dalam syurga, hasunat mustaqarra wa muqama, yang syurga yang sebaik-baik tempat tetap dan tempat berdiam. Wa alaika bin nadhri fi ma qalahu fiha ahlut tafsir wa mastanbatahu minha arbabul isyarah wa tadhkir, dan lazim di atas kamu, hai murid, dengan memperhatikan pada apa yang geukheun akannya, fiha, padanya ayat nyan, lé ahli tafsir, dan apa yang geuistimbat akannya daripadanya ayat oleh sahib-sahib isyarat yang memberi petunjuk, wa tadhkir, dan peringatan. Tanyoe geuyue laksanakan, geuyue perhatikan kiban maksud dari ayat nyang geupeugah lé Allah nyan, nyang ka geupeugah lé ahli tafsir dan lé ureueng-ureueng yang memberi isyarat, petunjuk dan peringatan dari para ulama-ulama sufi bunoe. Amma man ada haula, pada apa habéh waktu na? Kaza ada baru pipri. Amma man ada haula fahum abidu nufusihim asy-syahwaniyah wa mustariku hududihim ad-dunyawiyah. Adapun man yang selain mereka itu, nyang kon ulama-ulama nyang ka lheueh peugah likot bunoe, nyang kon hamba-hamba Allah yang ka mampu membersihkan diri pada sifat-sifat tercela dan menghias diri dengan sifat-sifat terpuji bunoe, fahum, maka mereka itu hamba jiwa-jiwa mereka itu yang geubangsakan kepada syahwat. Nyan ureuëng nyan bukan hamba Allah, tapi menghambakan diri kepada nafsu-nafsu yang syahwat. Nafsu-nafsu yang menuruti syahwat. Wa mustariku, dan orang-orang yang peurek droe, menghambakan diri, menjadikan rek. Orang-orang yang menghambakan diri akan bahagian-bahagian mereka itu yang duniawi. Nyan tanyoe kon hamba Allah, tapi hamba bagi nafsu yang syahwat. Tanyoe kon hamba Allah, tapi budak atau hamba bagi keberuntungan-keberuntungan yang sifat jih duniawi. Menghambakan diri kepada harta, menghambakan diri kepada manfaat-manfaat yang tacapai inoe di dunia kon di akhirat. Nyan makna mustariku hududihim ad-dunyawiyah. Kheun Allah Taala, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa?" Apakah kamu melihat akan orang yang menjadikan Tuhannya akan keinginan nafsu? Jadikan Tuhan sembahan jih, yaitu keinginan nafsu. Wa qala Nabi, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima ruwiya anhu, pada barang diriwayatkan langsung pada Nabi, yaitu hadis marfu'. "Ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham." Celakalah orang yang menghambakan diri kepada dinar, celakalah orang yang menghambakan diri kepada dirham. Al-hadis, tammim al-hadis. Peulengkap lé mo kan hadis, tidak lain tu, peulengkap. Nah, sambungan lom apa? Wa haula hum min abidil adat al-ma'niyaini biqaulihi al-ma'niyina, ha? Biqaulihi azza wa jal, "In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahman abdan, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda." Dan mereka itu hamba-hamba bunoe, hamba-hamba yang memperturut syahwat, hamba-hamba yang menghambakan diri kepada keberuntungan-keberuntungan duniawi, itulah hamba-hamba al-adat. Mereka itu sebahagian pada hamba-hamba yang diperhitungkan. Hamba adat ni hamba yang akan diperhitungkan ngon uroe akhirat. Geubileueng sidroe-droe. Kon geutanyong sidroe-droe ni, "Ho kamé, ho kamé." Mem ya ureuëng bunoe. Peue tanyong lam si ureuëng nyang ka geupeugleh droe daripada syahwat-syahwat dum dan daripada sifeuet-sifeuet nyang jelek. Nyoe tanyoe nyang hana tapeugleh droe daripada akhlak-akhlak teucela, singoh akan geutanyong saboh-saboh, geuhisab teuh. Sidroe-droe, sidroe-droe jak geutanyong. Ha. Maka geukheun mereka itu sebahagian pada hamba al-adat, hamba yang perhitungan. Yang dimaksudkan mereka itu dengan kheun Allah Azza wa Jalla, "In kullu man fis samawati wal ard," tidaklah setiap orang yang ada di langit dan bumi kecuali mendatangi akan Tuhan yang Maha Penyayang, abdan, hal keadaan menghambakan diri. Nyan in nafi. Laqad ahsahum, dan sungguh telah menentukan jumlah akan mereka itu, wa addahum adda, dan geuhitung lé Tuhan akan mereka itu akan hitungan yang pasti. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamah, tiap-tiap mereka itu mendatangi akannya Tuhan pada hari kiamat fardan, sendiri-sendiri. Wa'lam, ketahui olehmu, kheun Ibnu Abbad, annahu la yatahayya hadza suluk ila hadrati malikil muluk illa man waffaqahullahu ta'ala li ma'rifati nafsih. Ketahui olehmu, sungguhnya pekerjaan belum mempersiap diri, belum bersiap sedia akan ini perjalanan menuju kepada hadrah raja dari segala raja-raja, yaitu Allah, kecuali untuk orang-orang yang telah diberi taufik akannya oleh Allah Ta'ala untuk mengenal dirinya. Nyoe droe hana tatusoe droe teuh lom mantong taanggap, mantong na taandalkan peranan droe teuh dalam segala sesuatu, berarti geutanyoe hana menganggap leumoh droe, hana peureulée kepada Allah, nyoe hana mungkin tanyoe mampu melakukan suluk. Peue makna suluk? Yaitu takhalli daripada sifat yang tidak baik, tahalli dengan sifat yang baik. Hana mungkin talakukan ata nyan untuk menuju kepada hadrah Malikil Muluk, kecuali meunyoe tanyoe ka geubri taufik lé Allah untuk makrifah nafsi. Maka man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Ureuëng nyang turi droe keudroe nyan beureuti turi Tuhan. Wa ma rakabat alaihi min madhami sifat, dan kecuali bagi orang yang diberi taufik akannya oleh Allah untuk mengenal barang yang ditunggangi lé nafsu, artinya barang. Pane barang yang ditunggangi atau kendaraan nafsu daripada yang tercela sifat. Tateupeue sifat-sifat tercela nyan dijadikan keu kendaraan untuk nafsu tanyoe yang menghambat geutanyoe han trok kepada Allah. Tabuang ata nyang jauh-jauh. "Wa man arafa dzalika min nafsihi la yazalu muttahiman laha musi'an dzannah biha akhidhan hidzrahu minha." Dan barang siapa telah mengenal akan demikian, demikian meunoe sifat-sifat yang jelek, min nafsih, daripada dirinya, la yazalu, senantiasa orang tersebut, muttahiman, selalu curiga atau menuduh baginya nafsu, memperburuk sangkaannya dengan nafsu, lagi mengambil kehati-hatian atau mengambil sikap waspadanya, minha, daripada nafsu. Fa illa, dan jika bukan, waqa'a fil ma'asi wa dzunub min haitsu la yash'ur. Terjerumus dalam maksiat dan dosa dari sempat sekira-kira tidak disadari. Ha, ini maka taturi droe, teuka geubri taufik dari Allah untuk mengenal diri dan mengenal kenderaan nafsu, yaitu sifat-sifat tercela bunoe, nyan tanyoe seulabe curiga keu nafsu, hana peucaya lé. Hana peucaya, tatuhmah, tacuriga, tatudoh nafsu, nyan brok sangka keu jih, hana husnudzan, suudzan nyoe keu nafsu, bèk husnudzan. Nan selalu waspada. Tajaga dan waspada bèk sampai iterjerumuskan geutanyoe. Kadang-kadang cara iterjerumus dengan ipakèk perangkap yang hana tasadari, tanpa tasadari tanyoe ka terbawa arus, terbawa kepada maksiat dan dosa. Wa qad nabbahal muallif rahimahullah taala ala hadza biqaulih, dan sungguh geubri thèe lé muallif Ibnu Athaillah rahimahullah taala di ateueh ini dengan kheunnya muallif. Bersambung besok. Haji Allah alam.